le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. E tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi o le aso 22 o le masina 11, masina o Novema, ia, ona maea foi lea o lenei tausaga pe a maea toe fia nai aso ia toe 8, toe 9, ia, ona maea foi lea o lenei tausaga, o lenei masina, tatou agai atu i le toe masina o lenei tausaga. Ia, o faapea foi la ona ou saofai atu i luga nei, ia, e faaauau le tautua masani a lau siufofoga o le taeao fou Samoa, ia, tauala i le matou auaunaga. O le matou tautua faifaipea i aso taitasi o le vaiaso mai lava i le Aso Sa seia paia le isi Aso Sa, ia, i taimi faapenei faaaoauli faasolo agai i le afiafi ona e pei ona ou faailoa atu i le taimi ua mavae, ia o le matou studio ma le matou ofisa nei, ia e ogatotonu i le faleaoga o le tupulaga laiti po o le Head Start, le aoga a nai fanau iti, e ogatotonu ai la ia le matou mea, le afuaga lea e ala ai ona tuai amata le tautua mo lau faafofogaaga Samoa. A o lenei itula, ia o lea ua ou vaai atu i le tatou taimi, 28 minute e tea i le itula e 5, ia o lea foi ua i ai le taofiga, ia se i fai foi so matou sao aua lau faafofogaaga o lenei aso. O a ni mataupu tatou te talanoaina, o a ni mea o luga ma lalo, o a ni tala fiafia, ia pei leaga e fai si tuai o lou taimi ma lou aso atofaina e tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, pei ua tau fai si tuai o tala i lakapi. Ioe, ua maea ona laulauvivilu ai le tele o alisi faasalalau, ia ona e tuai lou aso ma e mulimuli atu e muamua, ioe, nisi aso ia i tatou i Samoa, Niu Sila ma Ausetalia, ia pei e mulimulitai atu, solisoli mulivae atu ia le matou tautua i le tele o auaunaga. E oo mai la ia i matou, ia ua leva ona logo maua lo tatou atunuu i tala fiafia, i tala faanoanoaga, ia ae le mafai ona matou ese pe mulimuli foi au, e tatau lava ona avatu pea sau tala i se taimi o muamua, ioe, i le tulaga ua i ai ia le taaloga foi sa tulimatai e lo tatou atunuu, ia ma faamoemoega uma. A o lenei lava aso ma le itula atofa mo au feagai ma outou, ia le atunuu e, ia ua maua foi, aumai e le Atua lenei laolao lelei, ia tatou te toe talanoa ai ma o tatou toe feiloai ai luga o le magafetau soifua, ia e pei e masani ai upu o le atunuu. Se taimi foi la pe a maea ia si tatou, ona tatou afea lo tatou Matai Sili, ia ona faaauau lea o le matou lagona faatalofa ma se lima faatalofa e tuuina atu i ina e pai atu i lo outou aao, ia e ala i upu ma tala tatou te feiloai ai, ia pe a maea le tatou faigalotu i se tatou viiga i le Atua e amatalia ai le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. O le mea lea, ia o le a tatou amata i le tatou viiga puupuu, ia ona faagasolo lea o le tatou tautua. Usi mai lau faafofoga. Le Atua lo matou Tama e, matou te afe atu ia te oe, e viia lau afio, faafetaia oe. Faafetai i lou alofa tele ma lou agalelei na ua taitai mai lo matou ola i lena aso ma le po anapo sa feagai ai malologa ma lenei aso atoa e feagai i feau ma galuega o le fanau i le o atu ma le foi mai i aoga. Nisi o fanau ua malolo mai i aoga ma tuuaga pupuu feagai ma lenei vaitau o le tausaga. Nei lava atunuu ia o lo o atofa le Aso Tofi mulimuli o lenei masina e faapitoa ua taua o le aso faafetai. O le aso e faafetaia ai le tala faasolopito o lenei atunuu i latou na faimalaga mai ma nofoia lenei laueleele. Faafetai i le ola ma le malosi. Faafetai Tama i lou agalelei faifaipea. Viia oe i mea uma lava. A o le tatalo i lenei itula, e valaau ai i lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, tautoaluaina se auauna ma se auaunaga o le a faia nei, e vaivai lava ma valea le auauna. Peitai o le agaga lea ou te malosi ai, matou te loto tetele ai, e maua ai ma aoga ai upu matou te tautala ai i le faafogafoga a lou atunuu. Tatou ma oe i lenei aso, mafuta maia lou Agaga Paia e malolosi ai. Faamagalo le auaunaga o le a faia. I le suafa o Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Siufofoga matagofie o le aufaipese a le Ekalesia Metotisi mai Salt Lake, City of Salt Lake i Hawaii. O le Ekalesia Metotisi matagofie, tasi lea aufaipese siufofoga lelei, ia, o loo i totonu o le Setete o Hawaii. Lea la na outou faafogafoga ai, ia, sa o latou lagiina viiga o le Atua, ia, e o atu faatasi ma le tatou tatalo na ou tapenaina e amatalia ai le auaunaga ma le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i lenei lava aso. Le mafai lava ona laaloa le tautua e aunoa ma lo tatou fesili i le pule aoao, o le pule sili, o le pule silisili, o le taitai sili, o le taitai silisili, o le Atua sili, o le Atua silisili ese. Pau lava lea o le taitai sili tatou te iloa. Na o ai? Na o le Atua e fesili i ai le tagata. Ae a mea e fesili ai? Aisea tatou te fesili ai? Leaga e le mafai ona tatou faia se mea i lo tatou lava iloa ma lo... Ioe, e mafai lava ona tatou o lava tatou i lou silafia ma lou iloa, ae iu vale. Peitai, o lo tatou amata ia te Ia, ioe, e taua ai taimi, taua ai itula, taua ai mea ua tatou faia, aua o lea tatou te o ma le mautinoa ua uma ona tatou fesili i le pule aoao e to maia ana faamanuiaga na te taiala, ioe, na te muamua e mulimuli i mea uma tatou te faia. Le afuaga lena, ioe, e le o se masani, ae o tatou te faia ma le mautinoa o alafua ia ua uma ona faataoto e lana talalelei ia te oe ma au ma tatou uma, e taiala i lou soifua ma sou ola ma tatou uma. Ia, pei e faapena se lagona ina ua 37 minute tea le itula e 5. Ia foi e tatou malo masani o lenei aso, ia o le fetalaiga ia Vaa o le Failautusi po o le Ao Tusitusi o le tatou Aiga Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa, pe a ta le itula e 4 i Samoa, o le ta lena o le itula e 7 ia i tatou i le Pacific Time here in California, yeah, at 7, 8, 7 o'clock. Yeah. Ta o le 7 e mate, a o le ta la o le 8, ia, o le tatou auaunaga faatasi, ia, ma le susuga i le Papalii John Taimalelagi Afele, o le tama o le Tulafono, ioe, na te faamalamalama ma faamanino nisi mea, Ia, pe le o foi i le Tulafono, ia, a o ni saunoaga foi ua opea i luga o le ea, tatou te, ua outou faafofoga i ai, ua faalogo i ai, ia, o upu lava e lafo, o tala e soona lafo i luga o le ea i le faafofoga a le atunuu, ia, ae afaina ai tatou pe a o tatou le malamalama lelei ai i lafoga ma saunoaga e faalele mai i le ea, ia aua lau faafofogaaga Samoa. E aoga nai mea ia, e lelei lava lo tatou silasila totoa i ai, ioe, ina ia aua ne i tatou faitau sese, ia, ma tatou o sese ai loa i ina ma vave magoto ifo ai sou faatuatuaga ma sota faatuatuaga i le mea moni e tatau ona savali ai le faatuatuaga o le tagata Samoa, po o le Samoa i totonu o laufanua ma laueleele o Samoa, po o Samoa i fafo ese ma Samoa, o le Samoa lava, o le Samoa. Ioe, o le ulupoo lava, o le ulupoo. Pe sau i fafo nofo tala atu le gafa i le papalagi, tala atu le gafa i le Mexico, tala atu le gafa i le Toga, Fiti, po o fea lava e tala gafa i ai. Pe le a le ituaiga afa Samoa, kolukuata, e pipii loa i ai sina toto Samoa, o le Samoa lava, o le Samoa. O lona uiga, tatou te aia tutusa uma lava i si o tatou atunuu ua taua o Samoa. Pe Samoa Tutoatasi, pe Samoa Amerika Samoa, Samoa lava, o le Samoa. Ioe. E le mafai ona tatou omai i fafo nei faapea o outou na i fafo, malolo mai outou i le pese a le faaili, ia se i tapena atu e matou. E leai se mea faapena. E leai se mea faapena mo lou silafia, pe tatou te aitaumalele, pe ua tatou motu mai ma le taula, po o le a le mea tatou te, pe tatou mai nei tala atu o tatou gafa i isi atunuu o le lalolagi, e tou te iloa, tasi lena mea e tau, e ao ona tatou totoa i ai le tilotilo ia i latou na tusia le Tusi Paia. Ioe, tatou totoa le vaai i le upu lea faapapalagi o le purity, po o le mama. Ioe, pe tasi lena mea na vaai i ai le Atua i lona nuu o Isaraelu, ina ia aua ne i pisipisia le gafa. Pei o le vaai lena a le tagata Isaraelu na i ai lo latou vaai faapito i lo latou gafa na o latou ma le Atua. E aua ne i pisipisia, aua ne i nofo se isi lava tagata o le nuu i se isi lava ituaiga pe to, ia, ua alu alu nei ua. E lelei lava le loloto o lau silasila ma lau vaai ma tatou uma i tulaga faapea. A o tatou i la i le vaega lea, ia oe lena le Samoa, e ala la ona e faafogafoga mai, e le mafai ona e faafogafoga le malamalama mai, pe nanu atu pe faa-Samoa atu, e manino lava, e ala ona e faafogafoga mai po o au, po o Soifuaina, po o Taulapapa, po o Sagala ma, ioe, Sagala ma Taavaomalii, po o Maina, po o ai lava, po o Pastor Samuelu, Pastor Doreen, ia po o Ese, po o ai lava o le matou aufaigaluega, ioe, o lena. E ala ona sau e te silafia, o le leitio a Samoa, o le leitio a tagata Samoa. O lona uiga, e maua atu la i inei sina faleaoga mo lau faafofogaaga. Ae ala foi la ona tatou omai tatou te faalogologo, pe te alu foi i, pe te alu i le leitio a Niu Sila, pe te alu i le leitio a Ausetalia, e ala ona e alu i ai, e te alu e te asamo se mea aoga i lau faafofoga. Pe se leitio kerisiano, pe se leitio lotu, pe se leitio faasalamau sau, po o le a le ituaiga leitio, e ala ona tatou o i ai, tatou te asamo. Aisea? Se o tatou faalogologo, tatou te asamo i ni mea mai lo tatou atunuu. O le afuaga lena e taua tele, tatou te o ma le mautinoa, tatou te fi... Po o ta sau foi nei pe TV papalagi sau le... E ta te vaai atu loa e oso ae ai sina mea Samoa pe tau ai se TV channels a Amerika, ta te naunau lava ta te toe tilotilo po o le a le mea lea ua sau ai i luga le igoa Samoa. E faapena uma, e le gata la na o Samoa, ae so o se atunuu o le lalolagi, e nanau lena tagata i le mea na tofi i ai lona soifua ma lona ola e le Atua o le lalolagi atoa. O le Atua o tagata uma, lona uiga, o le Atua ua uma ona tuumatamaga lana galuega mo so o se atunuu. Te iloa foi e i ai le isi taimi e talanoa ai lava le Samoa, ua na o Samoa uma loa le lalolagi. E uma loa Samoa, ioe, o isi taimi e alu atu lava Samoa, tea mai tua Isaraelu i mafaufauga o tagata Samoa. Aisea? E talatama. E alu alu lava le talanoa a le Samoa fai mai, leai lava se atunuu e o lua ma Samoa. O le a tatou omai nei la, ae a mafaufauga o isi atunuu? Ua le sili foi le latou. E faapena, ioe, tatou te asosi, tatou te taumafai e faamatala le Samoa. E uma loa le Atua, Samoa loa. Ae tou te iloa, e omai foi isi atunuu, e uma loa Toga, e uma loa le Atua, Toga loa. O le soifua saafi lena a le tagata i lona valaauina o ia o le tagata na faia e le Atua. Ala avane la tatou, pe na o Isaraelu ua taua o le nuu o le Atua, ae fai mai le Atua, sole, ese le tou faigata. Ese le tou faigata alii Isaraelu. E ui na ou filifilia outou, a o le matua faigata o outou. A o lea ua outou omai tuupa au, lea ua outou omai tuupusa au, lea ua outou omai tuu au i totonu o le atolaau tou te feoai ma feaveai au, o le manatu o outou Isaraelu, na o outou ma au uma le lalolagi. Ioe. E ese le matagofie o ia mea. E ese le matagofie. Ae vaai foi la i le talanoa a le tagata Samoa. E oo i le aufaigaluega, e oo so o se tagata Samoa, e uma loa le Atua, Samoa loa. Ioe, e aumai lava ona lagona, a fatu pese le au fatu pese, e saafi mai lava o Samoa e sili i le lalolagi. Oi, ae a Fiti? E a Niu Kaletonia? E a Niu Sila? Ae tou te iloa, e faapena foi ona saafi ia atunuu. So o se atunuu, so o se tagata soifua, e saafi ia faapea. Ioe, o le mea la lena, le tatou atunuu e, ioe, saafi fuafua si mea tatou, leaga e le na o tatou. Ioe, tai pei lava o le ituaiga mea foi lele, tatou, ioe, le taaloga lea na uma atu nei, lea na tatou vaai i ai, osiosi, vivii i le Atua, faia lotu faapitoa, faia lotu faapitoa, ioe, pese lotu o Samoa, o Niu Sila, o Amerika nei, pe fai le parade, po o le a le mea e fai, e amata le tatalo, e tatalo. Faafefea lana tali mai ia tatou le mea lea? Ae sau tatou faiaina i le, ioe, faiaina tatou i le suega siamupini o le ipu o le lalolagi. Ae sa tatau ona malo tatou, aisea? Io, o le ki atu o le TV, oso ae le fua mumu, ioe, faalala, oso ae ki atu o fai mai faigalotu, ki atu o fai mai faigalotu. Ae ta te le o vaai ai ioe, ia Ausetalia o alu loa ta vaai atu. Ioe. Natura na, o le soifuaga ma le ola. Ae vaai, o Ausetalia, o le konitineta, o le atunuu tele, e tau te tau le vaaia, ioe, e latou te tau sii se mea ma tau faailoa mai i le lalolagi. O tatou, o si tamai atunuu, ua tatou pai i le tumutumuga o le mea, o le mea e mautinoa e tatou, to promote ourselves. How? Ia lea la na tatou vaai i ai. Ioe, oso atu i lea mea, fai le lotu. Oso atu i lea mea, fai le lotu. Oso atu i i, sisi le fua. Oso atu i i, ioe, fiafia. Ae ina ua aumai le results, o le results la e tau mai ia tatou, e le o le lotu le mea tatou te tilotilo i ai. A o le a? O le mea lea ou te fai atu soo ai i au polokalame. God is God of preparations. O le Atua o tapenaga. So, le uiga la o le tala, E le tatau ona tatou faanoanoa, pau le mea tatou te tilotilo i ai, lona uiga, e sili laitiiti lava le tapenaga a Ausetalia nai lo le tapenaga a le tatou tama. So we have to accept that. Ae le tatau ona tatou faapea, sole, ua le tali mai la le Atua i a tatou tatalo, alii. Ua lua alu le mau taimi o fai tatou lotu, fai tatou lotu. A o lea e tali mai, sa tatau ona siampini tatou leaga o lea o le oso atu ai i i lea ma fai mai le lotu a le Ekalesia, oo atu lea ma fai mai le lotu, e talosia ai, e oo lava i le Malo o Samoa fai lotu faapitoa. Ae le o se mea leaga. E le o se mea leaga. A o i tatou te iloa ai, o le Atua o tapenaga, na te aumaia le faleaoga mo tatou. O lona uiga la, it's not about us supporters. A o le a? Tama taalo ma le coach. O le preparation, o le tapenaga le mea sili ona taua. E le pei lava o le mea foi lele. Alu atu le tatou tama fusu, o le tatou faamoemoega, ia tatau ona malo. A o le a le eseesega? E eseese tapenaga. O i ina, i lona uiga, e i ai le Atua o le tapenaga o i, e i ai le Atua o le tapenaga o i. E ala la ona malo le isi vaega, ioe, e fua i tapenaga. Na tatou omai loa lea fai mai, e tai pei lava o le mea foi lele e laa agi mai le afa, e sau le faasalalauga ia Samoa i so o se lalolagi, alolofa, tatalo mai mo Samoa. Tatalo mo Samoa o lea ua sau le tala o le afa tele o le a o le itula e 4 i le 3 i le 4 i le vaveao o le a osofaia ai Samoa e se afa tele le tamaitai, ia sau le igoa o le tamaitai. Malama i le taeao, ae toe sau le isi news, ia, o le tala fiafia mo Samoa i totonu o Samoa ma atunuu uma o le lalolagi, ua oso ese, ua le oo mai le afa na faatalitali i ai Samoa. Ioe, ae sau le tala mulimuli ane, ua afatia ai le nuu tuaoi. Tasi lena faleaoga mo tatou. Tatou tilotilo la i ai, o lona uiga o le malosi o tatou tatalo ua alu ese ai le afa ma Samoa ae lavea ai Toelau, lavea ai isi atunuu. O lona uiga e fua faapena tatou. E tutusa lea ma le mea lea ou te talanoa atu ai i taaloga ia na uma atu nei. Ioe. O lona uiga e faapena, e fua faapena ua alu ese le tatalo ma Samoa ona ua malosi tatalo a tatou ae taia ai, taia ai le isi nuu tu tuaoi o lea sa, ioe. O lona uiga ua laitiiti le tatalo a o ae tele le tatalo a tatou. Tau lava ina faataoto atu faapena, tatou te tilotilo i ai, ae ou te le o fai atu e sao le mea lea ou te fai atu ai. Ioe. Na ona faatupu manatu ma o tatou tilotilo i ai, e faapena foi la i totonu o tatou aiga. E taua tele le mea e tau o le tapenaga, e oo foi la i totonu o mea nei o aiga. E oo foi i totonu o tapenaga, so o se mea lava. E oo foi i mea nei o Ekalesia. O le mea lea e ese lou fiafia i le mea o le ola tapena. Soifua tapena o le tagata e taua tele. O le faleaoga la mo oe ma au ma tatou uma, a o faafogafoga mai foi coaches o au taaalo a le tatou atunuu. E te iloa ua oo nei i le mea lea o le tapenaga. A o taimi o ou aoga, i le tamaloa lea o Seiuli, Paul Warwick, o lau coach lena mai le First 15 seia oo lava ina ou avea au ma tagata taalo o le au... Lea e faafofoga mai isi au taaalo. O le tapenaga a le tamaloa lea, e tapena le mafaufau, mentally and physically. O le mafaufauga, e uma la ona tapena e te tamoe i le malae, sprint, long distance, every morning. Ae oo i le aoauli, na o loa lea mo le weight, weight lifting training. A o tilotilo la i le tamaloa lea, pe a o talavou le alii e le i... A oo la ina tapena le tamaloa lea i lana taaloga siisii, a o fai ma tagata siisii e le i fai ma coach o le lakapi. Na matou matamata totoa i le taimi na tapena ai, tapena i le le iloa se mea. Ioe, vaai i ai o tamata. Thank you. Vaai i ai o mata sole. Tilo i tapena kolengia i le matua taotooto ua le mafai se mea. A tautala mai foi la ia matou i le taimi e train ai matou, matautia. Ae ma feiloai nei ma le alii o Brian, Muliagatele Brian Lima, le omaiga o le Sevens lea na omai nei. Na molimau ai la Brian, ae le o Seiuli la, a o le atalii o Seiuli o lo o na vaaia le ausiisii a Samoa i le taimi nei. Na fai mai lea o le molimau a le Taulealea ia te au, o le tapenaga o le Sevens lea e i ai i le taimi nei, tapena faatasi o ia o le coach o le lakapi, tapena faatasi ma le alii o Jerry, o ai foi le suafa matai o le Jerry Warwick. Na o lo o coach le ausiisii. Na foi la e i ai le session lena a le au taaalo o le Sevens, e i ai lana session lena e fai faatasi ma le ausiisii. Ia malolosi tino, e le gata o le fitness, but ia malolosi lima, malolosi le upper body, malolosi vae, the whole body. Pe tino laitiiti lava la, pe faatauvaa le vaai, ae a fetoai lava le tagata maualuga, solid, ioe, mentally, physically, it's all about preparation. E faapena uma lava Samoa. Le Atua lea e te talitonu ma ou talitonu ma tatou talitonu uma i ai. Tatou te le tapena loa, faigata foi la ona tatou laasia mea tatou te manatu i ai. E faigata foi ona tatou laasia mea tatou te manatu i ai. Pe te aoga, pe te taalo, ioe, po o le a lava le ituaiga occupation o feagai ma oe, e te le tapena loa, ou te le tapena loa. Tatou te iloa lava. We feel uncomfortable with anything we're going to do. And we know exactly that our preparation is not that level we're supposed to be. Tatou te iloa ina, e le i lelei le preparation a tatou, e le i lelei le tapenaga a tatou. E faapena foi la Samoa. Samoa le atunuu e faafogafoga. Ia o lena. A oo mai nei la le Koviti, o le faamoemoe o le lalolagi le na o Samoa ma le lalolagi atoa. Ua aumai le atamai o le Atua ia i latou e tapena faa le mafaufau e te alu ai, ua uma ona tapena e le Atua fomai ma saienisi e faia le vailaau e tui. Ia, lea la e malie si vaisua lea. Ua galoma atu lava le auvaega ia na savavali solo i magaala ma le auvaega ia na omai komeni mai luga i i ia te au ma faaali mai lo latou faafiapoto ma lo latou fiailoa, aua ne i alu se isi e fai se tui. A lea ua galoma malie atu lava. Lea ua ta le toe vaai atu i le aualii foi ia na omai taili pu ma fai mai o le totonu o le vailaau o lo o i ai. A tatui ai tatou, tatou te feoti. A lea na ou pese atu lava i lena vaitaimi. Oi, a faifai e le Atua na lana lalolagi na aumai lea o le faamai e feoti uma ai lana lalolagi, e le faapena le Atua. Lea e talitonu i ai tatou. Le Atua na te aumaia na te, he allowed thing, ia lea, Tuaopepe. Faafetai Ati, Tuaopepe Jerry Warwick. A o le malie o Jerry ma ona tuafafine, e latou te iloa, sa ou tausitama ai a o ou aoga. Sa ou nofo i i le susuga ia Seiuli Paul Warwick. Ou te le i nofo i le hostel, na ou nofo i le fale o le susuga ia Paul. A o laiti lava nei tamaiti, lea ua loia sili tamaitai o Helaine. Ioe, fai le toalua le tamaitai o Hana, ia o Jerry lea, lea ua fai nei ma coach. Ou te iloa lelei nai tamaiti. Ioe, mai lo latou iti lava. Ia. Ia e pei ua alu atu faapena, ua amata atu faapena le taaloga. Ona o le mea na vevesi ai nei le tatou atunuu i le taaloga. Pei ona ou fai atu, e le toe tele sau tala i le taaloga ua lauvivilu uma ai leitio, Ioe, ma pepese uma, ae pei o nai mea ia ou te tova atu ai, ina ia faigofie atoatoa ai se ula ua uma ona tatou suiina mo le fanau na latou tauina le taua mo lo tatou atunuu. E le mafai ona aveesea se iota o le agaga faafetai ia i latou uma. Pe na e taalo, pe na e i tua i le bench, po o le a lava le pe uma lava le tournament, pe uma lava le e te le i taalo, sa e i ai i totonu o le tapenaga o le au e tauina le taua mo lo tatou atunuu. Fanau a tagata tataa. O alo ma fanau o tagata tataa. E le toe alu ese si fasi mea lea ma le gagana a tatou Samoa. O le a? O tatou tagata i fafo mai ma le lio o Samoa, tatou ua label o tatou o tagata tataa. E faafetai la ia i latou tagata tataa, o latou, o latou fanau ma alo, o latou alo ma fanau, lea na taua, na tauina le taua ina ia siitia ai le igoa o Samoa. Ioe. O alo ma fanau a i latou ua tau tataaina, na tauina le taua. My hat off to you all. Faafetai tele, faafetai tele. A o le faleaoga sili foi lea ma Asiata Manu Samoa. O le faleaoga sili foi lea ma Asiata Manu Samoa, si a tatou manu Samoa. Ioe. Faleaoga le mea lea mo i tatou, o le tapenaga. A o le mea malie, a na faapea nei e allow e Niu Sila le ituaiga mea lea na tupu nei, a lea la ua tatou iloa lelei le popoto o Niu Sila, ea, e taofiofi mamau la latou Tulafono e aua ne i allow ina top players a le Pasefika, ioe, to go and play for their countries. Samoa, Tonga, Fiti. Ioe. Lea la ua tatou mautinoa i aua ana tupu mea na ae allow e Niu Sila le Tulafono lea e tatala e o ia, la, ia top players. Ioe. O le tulaga foi lea o i ai. E finau foi si tamai Samoa, e finau foi si tamai Fiti, e finau foi si tamai Tonga i atunuu tetele ia. Ioe. A o tula, tasi le mea taua i nei mea o Tulafono. Mo Tulafono e fafatu ina ia benefit ai le tagata na faia le Tulafono. O le mea tonu lava lea na fai. Leai se eseesega o le mea na faia e le IRB ma ana Tulafono e faailoga tagata, e faailoga lanu. Tutusa lelei lava ma Tulafono a le tatou Palemene i Samoa. E fafatu Tulafono e faali'oli'o ai se vaega o ni tagata ina ia faasaoina mai le a? I le soifua toilalo ma le ola toilalo. Lea la ua tatou tilotilo ma ua faamaonia i i i lau talanoa ia te oe Samoa, lea, Tulafono ia a le IRB, Tulafono ia a Niu Sila, Tulafono ia, lea la na tatala nei, ou te, ae e i ai lava le taumatega. Tou te vaai i ai, lea la ua tilotilo atunuu tetele ia po o le Tier 1 lea e i ai le, aua e le lavea ai Samoa i le Tier 1. E i ai totonu Niu Sila, Ausetalia, o Egelani, o atunuu tetele. Ae tou te talitonu, la outou vaai i ai i le liki, e fafau nei foi e le liki se Tulafono, leaga e mataga le mea lea na vaai nei, le final o le island ma le konitineta, atunuu tele, faatoa tupu lava lea. Ioe. Tasi o le mea, pei uma na malo e Fiti i se World Cup, a, te i faasao mai o se isi luga i i. Pei uma na malo e Fiti i se World Cup pe leai, a le Sevens. Talking about Sevens. Ioe, manumalo Fiti, manumalo Niu Sila, manumalo Samoa, e tausaga na malo ai Samoa i le lalolagi i le taamilosaga, legs, i legs uma ia pe fia, 90, ae na siampini ai Samoa. Siampini Fiti, ioe, i me, a o le World Cup lava ia, ou te le iloa pe na siampini ai se au o le Pasefika. Faasao mai au, ioe, e se isi pe a pe e sese ia le vaega lea ou te talanoa atu ai. Ia, se taimi la, le atunuu e, ae pei ua ou amata atu i le lakapi, ioe, ia ona le toe na ma le laina sole tafia o le lae sole. Ia lea foi la la molimau i luga o le toatele o tatou lea e mafuta mai i le taimi nei, i le parade po o le savali a matou i inei i Los Angeles. O le parade e faapea i laua na tapena e le tupulaga talavou. Tapena e le tupulaga talavou, ia ona valaau lea i nisi o uso matutua po o le kalapu e taua o le Usos Club, Car Club and Bicycle Club. Pei na valaau i si alii o Faaitiiti Simi, ia, se tasi foi o le alii o John Mesake, pei o laua na na valaau i tamaiti ia e fesoasoani e faia pemita, e faia pemita mai leoleo, a o le tupulaga talavou na faia. Tupulaga talavou na latou faia ia le faamoemoe lea. Ae na valaau le i inei i kalapu le Uso Club, ia, ma le se tasi foi o le matou community o John Mesake, pei o laua na na tau i ai le valaau a le tupu. Tasi lena mea matautia i mea ia. Amatamea le tupulaga talavou. Pipii mai i ai ma le aumatutua ma clubs eseese ia, ina ia mafai ona faafaigofie le va ma leoleo. Ia lea la na tatou vaai. O se mea muamua lea talu ona ou oo mai i Amerika, faatoa ou tilotilo lea i ai i le ituaiga le mea lea na tulai mai nei i Los Angeles. Ioe. Allow e leoleo mea e le tatau ona allowina. O le a? O le nofo o le tagata i luga o le fale o le taavale ma kolosi, ioe. Se i vagana leoleo foi e pasika e omai e tutu i moli mumu. Ae o, o le mea malie na tupu, sole ka fefe sole. Muamua i luma pasika a le aualii Samoa ia. Tiga na mumu mai tutu uma, poloka uma. Ae taitai e le aualii Samoa ia i latou pasika. Ua faaaloalogia uma lava. Ioe, tagata i nei, e oo foi la i leoleo, na omai o leoleo, tutu ma vaavaai. Leoleo malamalama sole. Leai ma se tago o se leoleo i se tamaitiiti. Pau lava le mea, get off the road, get off the road. Ioe, valaau mai i le speaker foi lea. Pau lava na o tala a leoleo. A o se upu o se sau o se leoleo, ia na alu ai lava lea o le tupulaga talavou. Ioe. Leai se leoleo na tago i luga o le auala ma luga o le parking lot. Ioe, ua alu. Ia, a o lena le lagona. Ua aumaia faatasi e le taaloga o le lakapi liki Samoa from everywhere. Ma le isi la mea ia outou silafia, a lea e masani lava ona ou fai atu ai Samoa, lea e i ai le faatasiga foi a Samoa na lua, taua o le Atoa o Samoa. Lea e molimau e sau tatou Samoa i le Malo Tutoatasi o le Samoa ua tasi, ae ia Tutuila ma Manua, Sa Atoa Samoa. Lea la ua matou faaaogaina i inei le igoa lea. Faaigoa ai le matou community Samoa i inei i Kalifonia, ua taua o le Atoa o Samoa USA. Ona pau la lea o le mea, lea la na tou tilotilo mai i fua, e o faatasi lava le fua a le Malo Tutoatasi ma le fua o le Faigamalo a Tutuila ma Manua. E le manaia. Oka se manaia. O mai mautinoa lava, o le Samoa lava, o le Samoa. A omai foi le auvoli e Tutuila e omai i inei aua e pei e compete mai le auvoli a Tutuila agai i inei, taaloga faapena po o se au basket, e mautinoa lava le au Malo Tutoatasi nei, e sisi ai lana fua. E sisi i le au basketball, e sisi i le au... pe a oo i le tulaga faapena, ia autaaalo mai i Tutuila ma Manua. E le maua la i Niu Sila ma Ausetalia, e le maua. Na o i inei e maua ai. Aisea? Leaga foi o i inei e omai i ai Amerika Samoa. O le atunuu lenei o tagata Amerika Samoa. Peitai, o lea foi ua fau i inei le Malo Tutoatasi. Ae le o atu la i Niu Sila ma Ausetalia, mea lea e ala ai ona matou fiafia e faaaoga le igoa lea i le matou community, Atoa o Samoa. Atoa o Samoa. A o leai sau mea o faia e te aoga i le community, sau. Sau e te, oe lea e te faafogafoga mai lea e te nofo i inei i le talafatai, sau e join, o lea ua tapena mea tetele e feagai ma le community. Ioe, o lo ua tapena mea e vaavaai i ai ia ituaiga mea foi ia e feoti atu matou nei e matutua. Manatua foi, tatou te talanoa loa i le mea e tau o le community Samoa. Ia, lea la ua avatua le example, ia avatu la pei la o po o le a le siufofoga o le taeao fou. Ou te le o iloa po o le a le future o le siufofoga o le taeao fou. Ou te le iloa po o le a le future, ioe, o se kamupani. O le a le umi. E i ai le taimi e alu loa uma. E i ai le taimi e alu loa se kamupani, tapuni. The community, e uma le lalolagi, e gasolo mai pea tagata Samoa i inei. E fananau pea tagata Samoa o le community Samoa. Fiu e tau faamalamalama isi tagata. Ioe. Fiu e tau faamalamalama. O le a foi lena community e tau fai? Ia lena. Ioe. E lelei le aoaoina lelei o le mafaufau. Aisea? E tapunipuni uma ai isi mea, a o le migrate mai o tagata ma le fananau ae o tagata Samoa i lenei atunuu, ma le gasolo mai pea o tagata e o ese mai ma Samoa, e omai i inei, e oti atu, ma oti atu, ma oti atu le augatupulaga, ae le uma le community. O le faamoemoe maualuga la, o le gasolo mai pea o Samoa ma le fananau ae ua mautu se aiga o se community Samoa i le atunuu tele lenei. Faamoemoe maualuga lea. O le faamoemoe maualuga, e ese le manaia o lea mea. Ese le manaia o lea mea. Ae le o le tatou omai fau ni ofisa foi e, ma faaigoa lea mea o le Samoa, o le a Samoa, o le a le mea, Samoa, o le a le mea lea. Ae limit le transparency. E limit le transparency. Na o nai tagata e malamalama i le transparency financially. O le vaivaiga lea Samoa, lea la ua ou talanoa atu i luga o le mea lautele. O le community lea ua matou galulue ai, even a penny, e malamalama uma ai le community. E le o le ituaiga mea foi lele e omai tagata se toatolu, fau se mea, fau toafa, toalima, faaigoa o le a ma le a, ae gata i le toalima lea le transparency. O le a le uiga o lea mea? E gata i le toalima ni tagata toalaiti le faamalamalamaina o mea tau tupe, o mea tau mataupu. Ioe. O le a la oti na so o se mea Samoa e fai. Aisea? E omai e fai le mea ia benefit ai nai tagata toalaiti, ae faamoemoe i le upu community. Community ai. E le omai i ai ni community Mexico. E le omai i ai ni community mea e support mea o latou faia. Only Samoan community. Yeah. O le mea sili lena e tatau, a o e faafogafoga mai oe lea e te nofo i le lotoifale lenei. Valaau mai le telefoni lea, ioe, valaau mai au, ona ou faamatala auiliili laia lea, o lea ua tapena, o le a tapena so matou fale mautu, ioe, e tapena i ai, e nonofo ai ma fai ai mea a tagata Samoa. Ia leaga o lea o le a ou vavevave atu i mea ia. But that's our dream. We dream big. Ioe. Ae le faapea la na o le dream le mea ua fai, o lea ua faagasolo. O lea ua faagasolo, ioe, mea uma lava. Aso Tofi nei la, a o faafogafoga mai le tatou community, na ua i luga o le flyers a le mayor ia ma le council woman a le City of Carson. Na ua outou vaai ai outou na i City of Carson, na ua alu atu ai le flyer na ua lelelele atu ai i luga le Atoa o Samoa USA ma le Soft Radio Samoa USA. O lea la matou galulue faatasi to feed the homeless this Thursday. La matou fesoasoani, a o le aso Toonai o le vaiaso atu i ona tua, lea la la amata ai o le first mission lea a le Atoa o Samoa faafofoga mai nei i LA, o le matou vaega muamua, o le matou aso muamua lena o le a matou faia ai le mea lea o le a to feed the poor. Ioe, to feed the homeless. Faatinoina le matou faamoemoe i le aso 3 o le vaiaso o le tausaga fou, le aso Toonai i le taeao, ia, ae fai ai si a matou tamai gathering o le matou Christmas dinner i le po. Ia, o nai vaega ia, e relate le mea lea ou te talanoa atu ai i le mea e tau o le tapenaga, preparation. Ioe, e tatau ona o tatou ola fiafia tapenaga. Lea na ou amata mai i le taaloga. Na ne i te i ua faapea ia Samoa, pe faapea i latou foi lele, fiu tatou e tatalo, ae sau le final e malo Australia. Te iloa, e laitiiti lava se taimi na ou taalo i le liki. E laitiiti lava masalo pe lata pe na o le 8 ni taaloga na ou taalo ai i Samoa. I le taimi popo fou o le introduce atu o le liki i Samoa. O ia e le i tele ni taalo. A o Samoa la, e ese, e te lakapi, e toe sau e toe liki at the same time. Ioe, aisea, e le tele se selection o tatou, le pei la o atunuu tetele ia. Ae vaai le ofoofogia o le mea. O Samoa, e te lakapi, e toe liki i le taimi e tasi. O Niu Sila ma Australia, e ese lava le tagata lakapi, e ese le tagata liki. Ae vaai le final le atunuu, e ese le tagata lakapi, ese, final ma le tamai atunuu. A lea tatou malamalama, o nai tama fanau a le autataa. Fanau a le autataa. Na latou faia le mea sili mo Samoa. A o faafofoga mai la outou le autataa, faafofoga mai foi i alo o tatou ua label tatou o le autataa, si upu lava lea e tuu atu i ou autafa. Ioe. Toe vaai i le tapenaga. Coaches, coach, toe silasila i tapenaga. Toe pau lava si mea. Ioe, e atoa loa le preparation. Mautinoa lava. Ae vaai le uiga o le faamaoniga o lau tala Samoa. The very first game, the open game a Samoa ma Engelani. Lea na tatou tilotilo i ai, aisea? E le i taitai, o le tau amata atu le tapenaga, ae omai le aualii ia faapo tatou. O le isi mea lena e faamaonia lau tala lea avatu ia te oe, about preparation. It's all about preparation. It's all about le mea lea, tapenaga. Ina ua sosoo le taaloga, a isi taaloga a le tatou Toa Samoa, ua amata ona solid le preparation. O le a le mea na tatou vaaia? Ioe. Ia lena na tatou vaaia. 30 i le 10. It's not that far. It's not that big difference. Ae le, so se Samoa lava, o au lava ia, matuai maligi lava o taloimata i le aso lena sole. Na live atu i nei, live atu i nei i le tatou studio nei, le taaloga. Na live atu i nei le tatou studio le taaloga. Toe ia tangi, e le gata ina tangi uu le taimi na tutū ai tama ma fai le siva ma sisi le fua a le atunuu. Tangi le fatu. Maligi loimata sole. Ioe. Ia fai la na tangi taite o le tagata matua o le toeaina le mea. E oo i tamai tamaiti e lagona sole le mea. E, Ioe. Afai na tagi tagata matua, tagi le tamaitiiti, ioe, e le i malamalama i Tulafono o le taaloga. E pau le mea la e malamalama ai. Who won, Dad? Who won, Mom? Oh. Australia beat Samoa. What? Yeah. Fai mai ngā whekangisi e leo tamaiti sole. Wiwi e ngi tamaiti. Wiwi e. Matutua i o grandchildren. E makua whekangisi loku loku sole. Ua aumai nei la tata le ata o kilu matamata ai sole. Ai, sole. Pe ua kaumā ai o ka loimaka ia nga kangi le aso lea. Ah, aisea, na ua ka makua, ua ka malamalama le, what rugby league is all about. Ao nei alualu toto. So it's not about a game of rugby, but the country of Samoa. Manino e malamalama le tamaiti. Manatua ia ia o grandchildren. Au laiti la lou, lou, lou whanau le age tonu lea. Leaga ua matutua nei le aualii i le taimi nei. E le galo, masalo na ou faamatala muamua o si nai ou grandchildren e mea uli, e tama uli si o la tama. Ioe, whanau o si ou afafine. Ua alu le maave le aualii, matou o i le lotu. O le lotu la, e o atu matou atu i le falesa, e le i, e le i tuua mai e i ai le lotu e muamua atu ia matou i le falesa lea, ia faatoa fai ai loa lea o le matou lotu. Na ou alu atu laia lea, ou alu atu ma lau fanau le aualii uli e toalua, laiti le age tonu lava lea na send mai e le tagata ia te au le video. O le ituaiga age lena, po ua matutua laitiiti foi le aualii ia. O alu atu lava lea o le talanoa mai isi toeaiina o le matou aulotu i fafo. O alu atu loa uu atu lava lima o lau fanau ma matou savali atu. O alu atu loa ou sitaki i fafo i toeaiina ia matou talanoa ai. Ou fai atu loa i lau fanau lea, go, go inside, go see, find a seat for us. Mataulia la le i tua mai, o le lotu la la i totonu o le falesa, o le lotu a Meauli. O le lotu a Meauli la i totonu o le falesa, e tuua mai loa le lotu a Meauli, faatoa alu atu le matou lotu i totonu. O lau tala malie la, ua o atu nei tamaiti i totonu, mataulia o lau fanau, o le e surround e lona toto Samoa, e lona, e matou, o maua, ma lou afafine, ma latou, o ma, o le totonu o le lio o le aiga Samoa. O atu loa le aualii. O atu lava le aualii ma lapea papae le lotu tilotilo totonu o le falesa, e mea uli loaloa na o, fai atu e le i tuua le lotu a Meauli. Na o mea uli, mea uli totonu o le falesa. Ua tilotilo, tilotilo le aualii, ua ou te i lava lea matou te talanoa ma toeaiina i fafo, ae toe alu atu le taufetuli a le aualii. Na le o atu ai i fafo ou vala atu, sole, ua. Fai mai, Papa, only mea uli inside the church. Talie lo ma toeaiina le i ou autafa. It's funny. Ua tilotilo, e le i tilotilo tamaiti i le lalanu. E le i tilotilo lau fanau i le lalanu. A o le a le mea na iloa e tamaiti ia? O le la upbringing, o le la tinā, o le Samoa. E le i vaai ai tamaiti ia i o la lanu, o la pau. Ioe, e ui lava la na talie toeaiina o ou ata atu ma au, a o lou fatu, ua ou alofa ai i lau fanau. Ua ou te i le toe taufetuli mai o le aualii i fafo. Fatu, I told you to go look for a seat for us. Go, go back. E taufetuli, o lou atalii laitiiti le laitiiti pe tau oolo lona leo foi lele. Ah. Malie ua le mafai le talie o nai toeaiina i le matou tu. Talie le vaai atu le aualii. O mea uli, ae omai ma le tala fai mai, Papa, only black people inside the church. Ou fai atu, oh, what about you? Go back inside. Ioe. E le mafai na galo lea mea ia te au. Le mafai na galo. Ioe. Na ou iloa i le natura o le soifua ma le ola lea tatou te ola ai. E taua le siosiomaga na aumai tatou e le Atua tatou te ola ai. O le ola o tamaiti ia, e le vaai o laua o ni tagata uli. Even though they look at their skin, their skin is dark, black. But they consider themselves, they are Samoans. They are true Samoans in heart. E le galo ia te au lea mea. E le faleaoga tele foi lea mo au. O le faleaoga taua lea. Ina ne i ou faapea e foi, o le Samoa, leai, ou te talitonu foi, a na o ni Toga foi tamaiti ia, ou te iloa foi faapena. O le natura lea o le galuega foafoa a lo tatou Atua. O fea le mea ua tuu i ai oe, to become a nationality of that nation. Faamaoni i ai, alofa i ai. Ia. Te malie ia. E le malie ia o le mea. Ia. Faaiu le vaega lea o lau tautua maua. Tatou te talie ma lo tatou fiafia. Ae i ai lava le vaitaimi o le soifua ma le ola e tatou te pai ai ma o tatou lagona ai. E i ai le vaega o lo tatou ola e tatou te vaai ai e oo mai le faanoanoa ia te oe ma au. A o ia taimi faanoanoa, e leai se isi e ta sili ona o tatou mafanafana ai. O ai? E te le mafanafana i sau upu ma se tala. A o tusi foi se card e avatu ai se faamafanafanaga ia te oe, na lou faitaua i ai, a avatu se tupe i le card e lelei, a leai se tupe, ia o le a le uiga o lea card? Ae i te mafanafana i le agaga o le Atua, le pese lea. La ta atu le pese, e vavae ai foe o lau tautua mo oe. Ia, e momoli atu ai o matou alofaaga, momoli atu ai faamaisega. So o se Samoa lava, o lo o feagai ma taimi faanoanoa o le ola. A o i ai se maliu, totonu o aiga, o uo ma paaga, e masani, o lo o i ai faanoanoaga. Ia, o le pese lea, tatou te taufai lagona uma manatua, e leai se isi o tatou e tu faamauga. Tatou te taufai oo uma i taimi faanoanoa o le ola. A o le pese lea matou te lagi atu, tatou te taufai lagona ai le faanoanoa. Usi mai lau faafofoga, faamaisega lea lau siufofoga o le taeao fou. Siufofoga matagofie o le Ekalesia Metotisi, ma le pese lena ua malilie toa, ua maumau ai auupega o le taua. Ia, pei o pese o taimi faapenei, ioe, o aso faapenei ina ua pai mai le valaau a le Atua mo i tatou. E i ai tala se taimi foi, ia, ona aumai lea o tatou tala fou mai Samoa, ia, se i o tatou faafogafoga foi ma faalogologo, ia, o a ni mea o lo o tulai mai i tala, ia, o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. Aua ne i galo ia te oe, o lea lava e le i maua se feiloaiga ma le tatou sui muamua, ia, ae a oo atu lava i le taimi o lo o atofaina o le itula e 7, lea ua toe 30 minute, ia, ona oo mai lea o le tatou malo muamua, tatou malo lona lua o le itula e 8, ia, mo lenei lava aso i lau faafofogaaga Samoa. Ae e tele naua ia nai vaega o le vaiaso lenei, o le vaiaso o faigataulaga, o ia po o le faiga me a le Ekalesia EFKS. Faapena foi le pei ona faapena foi le EFKS i totonu o Amerika nei, o le Aso Toonai nei la le latou faiga me e faatinoina pe 76 falesa o le a faatinoina lea vaega, ia, o le faiga me po o le faigataulaga a le EFKS i totonu o Los Angeles i California nei, faia lea i le malumalu susuga i le toeaina o le pulega, ia, ia Andy Leavasa. Ia, e faapena foi la ona auai atu ai si a matou tamai ekalesia, si a matou taulaga pese, ia, ma si a matou tamai taulaga tupe. Ioe, e le o le tupe, e le o le pese le mea taua, ia, a o le tapenaina o le tapenaga le mea. E tapena la faapefea? Tapena ma le loto atoa, tapena ma le mafaufau, ma le a ave foi la le taulaga, e ave lava ma le tapenaga, e le se mea e toe taua ai se tagata. O le mea ua ave ma le manatua foi tatou te le faapea tatou te o atu o faapea mai lima o le Atua. Ioe, a tatou o atu faapea le Atua e o le matou taulaga lea. Leai. E o tatou iloa uma o taulaga e a? E atiae ai le galuega a le Atua. E le fia faitupe le Atua. Tatou te le avea i le Atua, ioe, a e ala ona tatou o tatou taulaga, o le galuega e tatou te galulue ai, o le galuega faale-Atua. Pe pese, pe tupe, pe meaai, po o le a lava le ituaiga mea, e ave ma le tapenaga ua atoa, e le o le amount, e le o le tele, ioe, a o le tapenaga. E tapena faapefea? E tapena i ai le mafaufau, loto ma le agaga atoatoa. Ave ma le mautinoa o mea ua gata ai le iloa, o mea ua uma i ai le malosi, o mea ua gata ai le silafia ma le iloa. Le uiga lena o le aoao mai ia tatou o lenei mea o le Tusi Paia sole, a outou foai, ia e faapena, e ave lava tatou ave i le foai e le fafine mativa foi lele, le toe fia lava ni nai sene apa na ia te ia. Mai na ave uma, ave a faapefea ona ola? A le fafine e lima vaivai. Ae o le eseesega lena o le foai a le tagata maumea ma le foai a le tagata lima vaivai. E a? Fai mai e le Tusi Paia, o le foai a le tagata mativa, oi, a le tagata maumea, a le tagata e tele mea, e tele lana foai. Aisea? E tele lana foai leaga e mautinoa lava, e foai le tele o mea, ae toe totoe pea le tele o ana mea. A o le foai la a le tagata mativa ma le tagata lima vaivai lea, fai mai ua ave uma. A ave uma la, ae tago nei e tuu mai i le natura o le olaga lea e te soifua. It doesn't make sense. A o le fale aoga sili, o lona uiga o lea mea mo au lava ia ma lau vaai i ai faamataupu silisili, Ioe. E le o fai mai le Tusi Paia. O le tala na fai i le fafine, a o lona faleaoga mo au. O le a lau tapenaga e ave ai lau foai? O le a lau tapenaga e ave ai lau taulaga? O le a lau tapenaga faale-mafaufau? O le a lau tapenaga faaleagaga, alii Tuilaepa, o le a lau tapenaga faaletagata e ave ai lau taulaga? Taua ia. Taua ia o nai mea ia mo i tatou. A o tatou agai atu i le faiga me ioe ma le faiga taulaga o lenei vaiaso, manuia lau faiga taulaga. Lea ua maua mai tala mai Samoa, faamanuiaina foi Samoa i le aufai lafoga, i le au tax payer a le tatou atunuu. Ia lea foi pei ua faafiafiaina i le tala, o le aso muamua lava o le masina fou, lea na aumai ai le press release a le Malo, ia le tapena atu o le Malo e ave le 2%. Ioe. A faapea la o le 2% o le 5,000 lau tupe lea, o le sao lena o le mea. O le 2% o lau saofaga o lo o i ai pe a, pe uma o le sao lena o le mea. O le 2% o lau saofaga ua i totonu o le Ofisa o Lafoga, lea la la fai mai, lea o le a give out. E fai ai lau Kerisimasi, ia vaai la i le amuia o outou, amuia outou na i Samoa. E le o i ai se mea faapena ia matou i inei. Ae o se tala fiafia. A faapea o le a le 5,000, se i aumaiga se isi 2% o le 5,000. Ioe. Ia na, $5,100. E sao ea sia ta mea lea e avatu pe pepelo. Ioe. E ese le matagofie o ia mea. Faafetai foi i le NPF ma le Faigamalo ma le Minisita ma i latou e fuafuaina. Ia e le o toe popole tatou. 2% e toe avatu e fai ai lau Kerisimasi ma lau tausaga fou. O le aso tofi lenei i Amerika, o le aso ua taua e faaigoa e malie, o le tele o tagata e fesili mai i lou igoa i mea o pei o le galuega. Oh, what is your name? Oh, my name is Thanksgiving. Mucho gracias. Ia, pei e ta te fia malie foi lele e fai i lota igoa. A o le uiga lena o le igoa lea o le aso tofi o le aso, o le aso, o le aso faafetai. O le aso faafetai feagai ma Amerika ma ona territory uma o le faamanatuina i latou o taua pilgrims, po o le aumalaga na o ese mai totonu o eleele o Peretania, ia ma omai e saili nofoaga i le lalolagi o i latou na o ese. Tasi lea mea taua i le history o le atunuu lenei, o i latou faimalaga, po o i latou taua pilgrims. Latou ia na faimalaga mai, sau ai ma le vaa na malaga lona lua, malaga muamua ma le lua, a le vaa o taua o le Mayflower. Pei o i latou na malaga mai i inei, o lea tatou te nonofo ma le malamalama, tatou te iloa uma lava le history o le lalolagi, o le atunuu o Initia. Ioe, Indians. Lea e fai mai tatou o Initia mumu. O i latou na na uluai nofoia laueleele o lenei atunuu tele. A o le oo mai o i latou taua, lea la e i ai ma le aso lea ua taua e le atunuu nei, o le aso faafetai, ia, po o le Thanksgiving holiday. O le faimalaga, o le history la o le atunuu, o le atunuu nei, po o le a, po o le 400, silia ma le 400 tausaga talu ai. Na omai ai tagata i inei, e omai e saili nofoaga ma nonofo ai, lea la e i ai le, a foi, pei o i ina tasi lea faamalu maualuga o le Ekalesia le, le umbrella lea e i ai i lalo o le matou Ekalesia ua taua o le United Church of Christ. O le Ekalesia, o le vaa lea na omai i totonu tagata o le uluai Ekalesia lea. A o i foi la, o i e sau ai i latou, e sau ai le faaiu lea o le Harvard. O i e i ai le university foi lea maualuga i totonu o Amerika, o le Harvard University. e fesootai ma le Ekalesia lea, le UCC. O ona tagata, e mea foi la, e vaai foi la i le mataupu silisili a le Ekalesia lea, fai si maualuga tele, e fai si maualuga tele. Ioe. Ma e i ai lava le taimi e ta te le, pei ta te tau le talitonuina i isi taimi, ona ua too deep for me. Ioe. Ia lana vaai faale-mataupu silisili. Ia, e i ai kolisi maualuluga, Iunivesite maualuluga o lenei atunuu, Princeton, o kolisi maualuluga na e feagai, e afua mai la i le Ekalesia lea a le UCC. Ae pei ua ou taua le vaega tonu lea o le oo mai o le atunuu nei i le lalolagi lenei. Lea la e aumai ai le atunuu lea ma le ituaiga mafaufauga lea, o le moli, there's a light on a hill. O le latou mafaufauga o luga o Amerika, o le moli e i luga o le mauga. E susulu mai luga o le mauga, e pupula, e tilotilo uma i ai le lalolagi atoa. So o le uiga e pei e fau mai i isi fasi fuaiupu lena. It's a light on a hill. E faatusa i le atunuu o Amerika, pei e latou te faatusaina faapena, o Amerika i luga o le tumutumu o le mauga e tilotilo, e faataitai uma i ai atunuu o le lalolagi. Ae a i ai lava le taimi e le usitaia ai e Amerika le Atua na filifilia latou, e i ai foi lava le taimi e pau ai. E i ai foi lava le taimi e pau ai, e leai se isi e tu faamauga i le lalolagi lenei. A faatauagavale pea le vaai a Amerika ia Saina, lea o lo o taumafai mai Saina ma lana 100 year plan. The 100 year plan a Saina na amata mai i le 1947 e uma nei i le 2047. E atoa i ai le 100 tausaga a le atunuu o Saina, ona o latou manatu lea, they will hold the power, they will have the power to control, they will conquer the world. That's China's 100-year plan. They started from the year 1947 until 2047. Na e atoa i ai le latou 100 tausaga, ae pei o le tasi lena mea o lea e le o nofonofo lelei Amerika i le taumafai mai o Saina e latou te umia ma latou umia le control o le lalolagi atoa. 3, 4 tausaga na ou pesepese mai i mea ia, ia lea ua tatou tilotilo i ai e le o sese. Lea ua tatou vaavaai ai e agai ina moni. O le a sau silasila Samoa ina ua suia le Malo o Samoa? O le a sau silasila? Te iloa lea e vevesi le Malo lea na malie ia. Lea na vevesi le Malo lea na uma atu nei i faigamalaga. O le malaga a le tamaitai Palemia ma lana aumalaga na o i Aikupito. Alu ane i le Taitaifono a Laauli i mea tau faatoaga, te le iloa po ua foi i Samoa po o la e i Niu Sila lava pe leai. Ia alu le Sui Palemia, o ma le Minisita o Tupe i fonotaga i totonu o Peretania tele. Na afua ai ona afea taaloga. O le malie le lau matamata. O lea e pesi le Malo, mataulia foi 2 tausaga sosoo o faaletonu feoaiga a le lalolagi i mea o fonotaga. Ia pei la o lea faatoa tau pick up ia mo o malaga nei, ina ua mafai ona talaia borders ma tulaga o vaalele ma mea uma faapena. Lea la faatoa mafai ona faatino mea ia. O lea foi la ua faatino atu faigamalaga na tapunia i le 2 tausaga. Ia a o se mau faitioga foi. Ae ou te ata la, o lea pisi le Malo, pisi le lalolagi i le toa. Sole, ae agiagi mai ia Samoa i faiga ioe, a le isi foi vaega ma latou faasalalauga le totogia. Lea la lau tago e tuu atu i luga ia le isi faasalalauga lea. Na, leaga lea Na o outou faafofoga mai lava i le leo. Tasi lena faasalalauga, ioe, lea ou te, se taimi ona ma talanoa atu lea ma Papalii. O lea e vevesi e le i faia le final. Ae ua ta te i lava ua talanoa mai luga le le alii foi lea i le TV1 o foi le suafa ma le la interview ma Tuilaepa. All of a sudden, te i au toe talanoa lakapi. All of a sudden, te i ua sau ai luga, ua aafia ai ma le liki o Tuilaepa e faatamā. When was that? If I missed out of that, please somebody faamanino mai ia te au le mea lena. A o le mea ou te ata ai, ua ta te i lava, ua toe fesili le alii o Sioni, faafetai Olepa, ua toe fesili le alii o Sioni, o oe foi alii Tuilaepa o le faatamā, o oe o le Taitaifono o le Lakapi Iuni, o oe o le faatamā, lea ua taaofai mai mea i i. E ala ona ou talanoa faapea Samoa, ia manino lau faafofoga, aua ne i lua fesasi lau faalogo ma faaseseina ai oe. Ioe. Faafetai Rusia Pouoa, ia lelei tele sole lau maths sole. Na, manaia, 2%, ia, 0.02, ia, o le a le amount a Rusia na te talanoa mai ai. Ia, o lena. A o le uiga la o le tala, ua ta te i lava i le sau o le fesili. E faamatala mai loa e Tuilaepa le lakapi ma ona tulaga uma. A o le mea sili na ou faanoanoa ai, ua pei lava o latou lea e umia le Malo. Ua sau ai i tua ma le ituaiga mea foi lea, a na o i matou lea e umia le Malo, ua aumai le 10,000 a le itumalo, ua nainai mai mea e le oo i ai le malosi. Pei o lea ua nofo ma taumafai e avaga le faalogo a tagata Samoa. Oh, that is true. That is the right thing we're supposed to do. Forget about that 1 million project and bring that 10,000 from each district. Tai 10 miliona mai e maua ai le fia miliona. Tai 10,000 mai e maua ai le miliona. Na ave loa le matama. Faafofoga lelei ia i le mea o le polokiki palapala. Faafofoga lelei ia Samoa. I le, o lea ua aumai, a na o matou lea ua e faapena ona fai. Fai le aso malolo. Fai le aso malolo. E ese sole le papau o ia polokiki. E te iloa, a tau ai le faalogo a le tagata atamai, e ata i ai. E ata i le mea tonu lava lea e tau o le taufaavalea ma le taumafai e faapogisa le faafofoga a le atunuu. A o le mea la malie, lea e sau ai ma le fesili aumai le Observer, pe tatau ona o atu le au, lea ua omai lava tagatanuu ma i latou e agaia le Malo ma taumafai, o lea tatou te le i faalogo o i ai le Malo tuivalea. O i ai le faigamalo tuivalea. E pau lava le mea e tatau ona fai, tapuaia faiva se i tau atu i fanua. Tapuaia faiva, a o le mea e mautinoa, ioe, e le o le tuivalea le faigamalo. A o lo outou taumafai, e le gata la ina oo le mea i taumafai mai, ae sau ai tua na o le 200,000 lea ua avatu. A o afea? Ua oo mai i le taimi nei e le i avatua ia le isi 800. Ae se i maua lava sou taimi, o lau faalogo, e leai se isi 800,000 e toe faia. Tailo faasao mai au e se isi. A o lau faalogo lea na ou faalogo ai i le amataga o le poloketi lea, e leai se isi 800,000 e faia. That's 200,000 ona ua tuai ona tulai mai le Malo. O lau faalogo na i ai, tailo pe te i ua sese lau faalogo. O lona uiga, e oo mai lava i le 200,000 lea, alu sao loa i le miliona muamua pe afai e uma ona submit uma le faaaogaina o le 200. E le faapea e uma loa le 200,000 okomeki lava le teu. Leai, e submit muamua le lipoti. Tai pei o le mea foi lele o le grant. E le mafai ona ioeina le atunuu e avatu ai le grant pe a le aumaia itemize mai le faaaogaina o le grant. E pei lava alii o le nuu o vale alii. Ae Samoa, e aua e te ita i lau tautua ma lau auaunaga, ae lelei lou faalogologo lelei ina ia maua ai sina malamalamaaga, leaga e faigofie ia ona aveesea le faalogo. E faigofie ia ona avaga lau faalogo. A o i tonu lava na faaletonu ai le nuu o le Atua. Ioe, e avaga le faalogo. E avaga ia ai? E avaga i tupua. Ua fai le tua ese ma tupua i le latou faalogo ma le vaai. O le mea lena na ili tata ai le Atua i lona nuu. Ioe. E faasa atu le mea o le ifo e tupua, ae solomusa, silimusa i lona nuu le mea o le avaga gofie. Avaga gofie lea, e avaga le faalogo. A o le uiga lea o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Ia aua ne i a, ou te le o faapea ou te taumafai ou te faasusususu i le Malo fou pe leai. Na fai mai lava le galuega a le leitio lenei, e le i taitai tulai mai se Malo fou. Ioe. A o le malie ia, ua o foi tagata ma faaleaga le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i le Malo fou. Ae le avaga la i ina ia au, lou mafaufau, lou loto ma le agaga, e le avaga i ina. O fea e avaga i ai lou mafaufau? E avaga i le mea ua tapena e le Atua e laveai ai Samoa. Po o a la uiga o le Malo fou e fai mai i le leitio ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, e le o lena le mea e agai i ai lau vaai. Ioe, ou te tumau lava, ou te tumau pea, ou te finauina faatasi ma le Malo fou, ina ia aua ne i avaga lau faalogo Samoa. Aua. Aua ne i avaga gofie lau faalogo i le soifua ma le ola taufaavalea o le tagata. Ae tago lelei te toe ti ma e faalogologo i ai, pupula sao i fofoga, a laitiiti lau telefoni. I rather see the TV, the YouTube, the TV, better off atu lena. E manino ai lau vaai i mata o le tagata taufaavalea, o gutu o le tagata taufaaleaga, taufaasee, taufaavalea. Lea la mea lena lea na ou taumafai e avatu faatasi ma le tala i le nuu o le Atua. E avatu ina ia mafai ona faigofie ona malamalama ai tatou. Mea lea. Ae tou te vaai la outou i ai Samoa. Tiga na avaga solo le faalogo ma le vaai a Isaraelu, ae le i mapu ai le mulimuli ai o le Atua. Tiga na avaga solo lea nuu sole. Ka fefe pe ana o Samoa. E tiga na faia e le Atua mea ina ia toe liliu mai ma toe avaga mai i le Atua le loto o le tagata Isaraelu. Ae se le mafai lava sole. A o le mea sili ona mataina, o le Atua ma le alofa taumulimuli. Mulimuli ai sole. E mulimuli ia Isaraelu e oo mai lava i le aso. Ae a taua Samoa? Le uiga tonu lena e ala ai ona ou finauina lau faafofoga. Le mea tonu lena e ala ai ona ou anaua lau faalogo. Aua ne i seetia i le taufaavalea lea e fai. E ifo i tupua o i latou o lo o faia le mea lea o le taumulimuli pogisa. Ia o lena. That's believe in the idols. Ua fai Tuilaepa ma o latou tupua, ma o latou atua. O le mea e saunoa mai fai mai, oh, Papa is right. Papa is right. Oh, o le fai mai a o Tuilaepa i le mea lea fai mai, oh, Papa looks good. Papa is look good. Papa is right. Papa Stui is right. Taitai Sili is right. Tiga na vaai atu e sese le mea lea e fai e le toeaina. A o i latou tonu o le auifo i tupua ia, lea ua faaletonu atu ai ma le tupua. O le auifo i tupua ia, lea ua soona alu ai lava ma le tupua, ae le se i fai fuafua. E sese le mea lea e ifo atu i ai. Ioe. E lagi atu ai le auvaega ia, ona viiga ma fai mai, yes, I am Papa Stui. E faasee atu ai le auvalea ia, yes, I am Papa Stui. My name is Taitaisili. E le mafai ona faasao mai tagata ia. Ioe. A lea, le uiga tonu lena o le mea lea na ou taumafai e avatu faatasi ma le tala o Isaraelu ma lo latou Atua. O le nuu avaga, e avaga loto ma mafaufau. Ia. Tiga fai atu Isaraelu e, o fea ea sole o kuu ai fai ai o oukou. Faafia na fai atu le mea o le ifo i tupua, o le a ave outou i Papelonia. O le a ave outou, o le afu lea o outou lo outou le faalogo ma na ou faaaogaina Nebukanesa e sau e ave outou. Ave ese atu outou mai i, aisea? Tele sole le tou le faalogo. A o le uiga tonu lava lena o le feau lea e avatu. E taumafai e a? E logo puialii pea lau faalogo Samoa. Ioe. E logo puialii pea lau faalogo, aua ne i avaga gofie. Aua ne i avaga gofie lau faafofoga le atunuu e faamolemole. Ia se i faauta i ai. O le, o le Malo lea e faia tonu, ae se vaai tonu ia o fai mai. A na o matou ave, te vaai, e leai se eseesega o le faiaina o le Toa Samoa i le final ma le suega siamupini a David Tua ma Lennox Lewis. The only difference is, the only difference was, e toatasi David Tua, ae toatele tama taaalo ia. Ae tutusa lelei lava situation. O le fusi o le lalolagi, tusa lea ma le World Cup lea. O le a la le mea a oe Tuilaepa ma le Malo na fai ia David Tua? What did you do for him? What did you do for him? What did you do for David Tua? Te aumaiga la. And yet, just one person. Faigofie aga tuu i ai se 500,000. Faigofie. E leai se mea se tasi aga ave i ai. Ia. Le apai, sosopo, lea o le a ou faamalamalama atu pe a faapea e te le malamalama. Na ala na 200,000 le mea lea ou te iloa tusa uma lelei le tausaga o faafinau faamasinoga. O le a le tupe o le a fai pe a faapea o lea e le i tulai mai le Malo, na te faia le Malo uma lelei lava le tausaga. A na faapea uma loa le faiga palota, tuu le Malo ia latou e fai e latou le Malo, ua leva ona ia outou le miliona. Ae le mafai foi la ona avatu le miliona ia te outou i le taimi nei, pe a le submit mai le tou paperwork. Faafefea ona faaaoga le 200,000 lea? A o le mea foi lea, pei o le matou itumalo, o le matou itumalo e ova atu le 200,000 le tupe na avatu e le Malo. Ae a o le mea na e fai ai i le a? I le lelei o le itumalo e faia tapenaga sili ona lelei mo le itumalo. A alu atu le tupe e le atoa ai le fale, toe fai se isi mea e fai ai, ina ia fesoasoani i le Malo. Ae le o le avatu o le 200,000 ma le faatonuga ma le ua uma ona layout e le Malo ia le blueprint e fai ai le mea, ae nofo tatou ma sui. So ia e tatou te mimiloa mea. O ane avatu se okika e fai lelei lipoti a tou itumalo ona submit loa laia lea, ona avatu loa lea o le tou miliona. Simple as that. Ioe. Ae le uiga lea o lau talanoa ia te oe le atunuu e, le uiga lea o le polokalame le siufofoga o le taeao fou. Ia faia pea lau, ia sunui pea le tala i lau faafofoga. Aua ne i vave avaga lau faalogo i le taufaavalea lea e fai e Tuilaepa. Ioe. Ia ona fai mai lea e ofo, na o matou lea ua fai atu i itumalo, tuu lena tai miliona, ae aumai le 10,000, tai 10,000 mai e le itumalo, fai ana calculation. Ioe, maua lelei ai le miliona e ave ma tama. Oi la, ave, ioe, e le mafai ona, e le tuumaulaloina e le Malo le mea ua faia e le fanau ma alo tataa o Samoa. Leaga o lau faaigoa lea i ai le au lea, o alo ma fanau tataa o Samoa. Lea na faatietie, o le a la le mea e toe tasisi ai tou fua, pe a faapea la tou te fai mai o matou o tagata tataa. Leai ma se local player na i ai i i. O fanau uma a tama tataa nei. A lea la ua outou fai mai e toe, ioe, se fai fuafua a tatou tala. Fai fuafua a tatou upu ma tala. Ioe. Na fusu nei David Tua i le fusi o le lalolagi. E le i faamanuiaina. Tutusa lelei ia ma le final lea. World Cup. Exactly the same with the world champion in boxing. Fusu le isi tama soliai. Joseph Parker, same thing. E le fou la le tatou atunuu mea le oo lea i le tumutumuga o le lalolagi. Siampini le tatou sevens. Na lava atu lava ioe, faaviivii, o a paupau o le tatou Malo na fai ai. Ae latou mai nei la na faapea, a na o matou, so ia le kaufaavalea. So ia le kalapepelo. Talosia ia faafogafoga mai le alo o le atunuu. Ioe. Ia lena. Fia ni aua Samoa, e moi e left out le World Cup, a tutusa lelei e ke iloa. E level lelei a le fusi o le lalolagi i fusuaga. Ia ma le. A leai ma se mea a le tatou atunuu na faia i sia alo o le atunuu. Ia tuu la ma le middle weight na mua le siampini muamua a Samoa i le middle weight i le lalolagi. Ioe, tama o Masoe, leai ma se mea na faia i ai. Se i faaula, po o le a se mea na faia ai. Ae latou omai nei la ina ua outou vaai ua patipati ma sisifua uma le lalolagi. Na tou omai loa fai tou fesili faavalevalea ia fai mai, a o lau afioga, o lau afioga o le faatamā o le liki. E alii lea, le alii lea na faia fesili. Fai le mea mo le tagata taufaavalea. Tumu i le taufaavalea. E se vai koe ki 400 tausaga o Palemia, a lenei la mai fai mai a na o matou lea e fai se mea i le auliki. Ia lea ua avatu, ioe, Samoa faafofoga lelei e le mea lea. Tutusa lelei lava le World Cup, ioe, ma le World Title in boxing, heavyweight. E leai ma se mea e eseese ai mea na e lua. Na o le pau le mea a tilotilo la i ai, ioe, it's a one man sport versus, ioe, tagata e toatele. A se vaai la i le tagata e toatasi, se i $100 foi e tuu ane i lona lima. Pe sina afe foi, o le tama, o le taimi na alu atu le tama, o la e faitau miliona, o la e miliona tupe. Ae leai se paupau na fai i ai. A lenei la la latou mai taumafai e faavalea le faalogo o Samoa. Mea tonu lava lea. Mea lea tau o le tau faavalea. Mea lea tau o le tau faasee. Ioe. Ia, lea ua vaai atu, ia, ae talafeagai foi, lava mai lou onosai. Ioe, ia, a ua ta leoleo tele atu foi i lenei taimi, ia, ona o aga lava o, ia, ia la mai nei faavalea lau faafofoga Samoa, ma fai mai e, ana o latou ua ave ni tupe i tama. A o lea na alu atu nei tagata e toatasi e fusu i le fusi o le lalolagi e avatu e leai se mea e fai i ai. Ia, tuu atu i ou tafa, lea ua oo mai le tatou Malo. Ei, manaia le laei. Ia, ua e tau mai nei, o lea e fai le matou vasega ioe, ma nai tapaaga ma nai uo, Samoa le atunuu e, ia o lea foi ua oo mai le tatou uo ma le paaga o lenei aso, ia e faaauauina le tatou auaunaga ma le tautua, ia aua lau faafofoga ma lau faalogo, ia ma sau faalogo i mea foi o lo o tulai mai i lo tatou atunuu, ia aua lava ia ina ia mafai ona logomaua lau faafofoga Samoa i mea o lo o agai mai i tupu i o tatou laufanua ma laueleele, ia maua se avanoa o le tatou paaga masani, ia le aao tusitusi, ia le fetalaiga ia Saleaula, le fetalaiga ia Vaa o Ao, Salupo Alofapo, ia ua tulai mai i lenei vaega. Ia, see maia le tofa i lau fetalaiga Saleaula e faatalofa mai ma amatalia ai le ta polokalame o lenei afiafi. Ma le faaaloalo. Ia, e muamua lava ona ave le viiga ma le faafetai i le Atua, tusa foi ma lenei paganoa ua mafai ai ona e silasila mai Tuilaepa, ia tainane foi le maimoa tapuai Samoa. Ia, matou vaavaai atu ma eu foi le agalelei i le tau i le tatou atunuu i Samoa nei. O lea faatoa ou sau nei, faatoa ou taunuu mai sa ou i Salafai. Malo. Na malaga mai le vaa o le 2, ia taunuu mai le vaa ua tea le 3 i le uafu i Mulifanua, sau i le itula mai Mulifanua i nei, ia lea la ua ta toe feiloai, ia faafetai na taumafai lava e tuli mai ia maua le tatou polokalame. Manaia ia o le malu o le sami, tulou foi lau faafofogaaga Samoa, le va lea o Mulifanua ma Salelologa, ia ae tainane foi manaia le la, leai lava se ua ua pau, se timu, faafetai i lenei foi avanoa ua momoli mai e fai ai foi galuega i fafo e pei ona masani ai lo tatou atunuu. Ia ae tainane foi le la e mamago lelei ai ia tagamea ma lavalava, ia faapea foi ona maua ia le malu. Manaia ia o le malaga mai foi i Salafai, o lo o lelei lava le tau e tatou nei. Ia faatalofa atu i lau susuga, faatalofa atu Samoa i lau tapuaiga, faamalo ua manuia le tatou au, lea ua tulua i le lalolagi atoa, o se tulaga maoae lea ua i ai le toa Samoa, talu mai lau tapuaiga i le vaveao foi o le Aso Sa se i mavae atu nei. Faafetai. Ia o lena ua faatalofa mai le tatou uo ma le paaga i lenei aso Samoa i lau faafofogaaga. Va'a pei e foliga mai e te malaga i Savaii i vaiaso uma. O le sao lea? Ia, o e le o asa lava se vaiaso talu ona fai le galuega o le malaga i Salafai i fuafuaga tauave foi aua ia le faaleleia o nisi vaega, ia, o lo o manuia le tatou motu. Ia, ua ou tala, o lea ua faatinoina le isi vaega lea o le pau o pasese o vaa. O i ai se faamama-avega i le vaega lea? Ioe, o le tulaga lelei lena, e le gata i lea o lo o gafa ma e le gata i vaa o lo o feaveai ai o tatou tagata, ia a o le lelei foi o vaa e maua avanoa e nonofo lelei ai, e ea malu totonu, maua ia le fale faleaiga i totonu e faatau ai ia taumafataga, aemaise lava vaitaumafa, maua foi le kofe ia ma tulaga faapena, samuisi, o le tulaga lelei lena o lo o i ai. E le gata la i le pau o le pasese, ia e faapea foi ona lava lelei mo taavale foi ia e feaveai, malaga atu ai mai Mulifanua i Salelologa, faapena foi Salelologa i Mulifanua. Ua faafetai foi i le Pulega i le lava tapena lelei o lea vaega. Aua ne i galo o Aso Gafua, Aso Lua, o aso ia e na o le malaga i le taeao, e alu atu le vaa tele foi lea a tatou lea i Mulifanua, ia lea ua fai ma sui o le Salafai, lea e ave ai taavale e sili ma le 40, e alu atu le i tatou i Mulifanua i Salelologa, malaga mai ia le Lady Samoa mai Salelologa ma lana ia pasese, ia ona toe feoai foi laia i le 8, malolo ai loa lea. Sa toe o foi lea i le 2, ia ma le vaa o le 4. Lona uiga e 4 malaga mai Salafai, 4 malaga e malaga atu Mulifanua. O le mafuaaga, ona e le toatele tele ni tatou tagata malaga i Aso Gafua ma Aso Lua. Aso Lulu ma Aso Faraile, ia e alu faasoloatoa loa e o tatou, ona pei o aso feoai ia o tatou tagata, le gata i le aufaigaluega, faapea le au i nai fanau aoga, ia a o faalavelave masani foi pei tele lava o tatou tagata e tuu avanoa ia i Aso Tofi ma Aso Faraile, ia ma aso faapena. O le tulaga lelei la na la i ai le gata e faamama avega e pasese, ia o lo o maua lava avanoa e malaga ai taavale, ua i ai foi nai aiga e moomia ona o latou sa e feaveai foi a latou fanau e tafafao, ia po o ni malaga foi a aiga, taimi foi nei lea foi o le a gasolo atu i le Kerisimasi, ia o le tele ia o faaipoipoga, ia o tulaga o saofai po o matai, ia faapea foi ia tuufaatasiga o aiga, reunion, ia po o ni tafaoga foi mai Salafai i Tumua nei, ia ma Tumua e agai atu i Salafai, faapea foi Manono ma Apolima. Manaia ia o le tapena lelei o le lotoifale ia, ae aua ne i galo e fai lelei lau booking o lou sa e ave i luga o le vaa i ne i mea ane foi faatopetope, ia ona le maua lea o se avanoa. A o le tulaga lena o lo o i ai le tatou motu i Salafai, o lo o manuia mea uma. Faafetai, tele lau fetalaiga vaa. A o ta i ai tonu si vaisua le i le feoai o vaa. Se lea na aumai e matou talafou e i ai le tagata na sa maliu. Na na maliu mai se tasi o malaga se vaa mai Savaii e agai i Upolu, po o le tulaga foi lea faapea e le i tu lelei le vaa a ua faaola ia le loli a se tasi o taulealea. 16 tausaga na taua i a tatou talafou. Ma ou te le o iloa pe na solia po o se vapor foi lea mai le mafa o le taavale, po o le a se mea na tulai, po o e maua le mea lea ou te talanoa atu ai faamolemole vaa. Ia, o le tulaga tonu lena e avatu faamaisega i le aiga faanoanoa, ona e le i ai se fuafuaga a mea o le a tupu se faalavelave matautia. O le tulaga e ave ai le faamuamua a le afioga i le kapiteni ma lana auvaa, o le saogalemu o tatou tagata. O le tulaga moni lena. Ia, lea ua ela foi lea vaega ona pei sa tatau ona galulue faatasi ave taavale ma seila. E tatau ona siaki muamua ia lalo o taavale, aemaise lava loli ia lea e malu. Manatua foi o taimi ia o le vevela ia o le la tulou. Ia o nisi foi o nai tagata e le fia o i totonu o le ea malulu, ia pe o foi nonofo i totonu o latou taavale. Ia, ae pei la lea ua e taua se taulealea ia ua ou te iloa ua le lava tele ia sau loa ia mapu i lalo, aua e ese le malu pe a taoto tulou lava i luga o le fola o le vaa, ae savili mai autafa foi ia, ma le malu foi o le loli. Ia o le tulaga lena e lagona ai lava le faanoanoa o se tulaga e le i fuafuaina lea vaega, ma o se lesona ao e aoga gata. E le tatau ona tupu lea mea ona e i ai ia taiala o so o se vaa laupasese, e i ai foi taiala o latou ave taavale, e i ai taiala a tatou ia o pasese i le tulaga e te nofo ai ma saogalemu. Ia paga lea ua pei ua ela foi le silasila i le vaega, a o ai e tatou te tuuaina i ai? Tuuaina i tia alo lea na alu moe i lalo, pe tuuaina le avetaavale, pe tuuaina foi ia i latou pulea vaa. Ou te iloa tatou galuega fai faatasi. Ia sala uta, ia faatonutonu folau tai. Ae na o le tatou faamaise i siaiga faanoanoa, ona e le talafeagai ia lea tulaga. A ua tatou aoina se lesona sili ona taugata mo tatou uma o femalagaai, aemaise atu, ia e le o asa se vaiaso ma ou alu au i Savaii. A ou malaga la, ou te le mafai ona ou nofo i talaane o se taavale, ou te alu lava i le mea lea e nonofo ai tagata tulou, la e i ai le ea malulu, la e i ai nofoa lelei, la e i ai laulau, ia ma maua ai foi sina faguvai ma talatalanoa mo isi foi pasese, maua mai foi se faasiligamalosi, se faleaoga lelei mo isi, ia mo au foi pe a faasoa mai nisi. Mo ia o nisi taimi pe pepelo ia a o tala malie. Ia a la e aoga e le o e laveaiina i tatou aua ne i lavea se isi taavale. Malo, faafetai. O lea vaega se taimi ona tatou e oo lea i le tapuaiga a le atunuu. Lea ua i ai foi si faamanuiaga lea ua ta faalogologo atu ai i le press release lea na aumai nei a le Malo, toe faamanuiaina ia le au faisaofaga i le 2% e tuuina e amataina i le aso muamua o Tesema. E te faalautele le vaega lea faamolemole. Ia, o tulaga tuutuumamao na a le Afioga i le Palemia, ia tainane foi le o faafoeina le Afioga i le Minisita, manatua foi o le Afioga lava i le Minisita o Tupe, le Afioga ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, ia pei lava o ia o lo o faatautaia lea vaega, ia tainane foi o lo o i ai lo latou Komiti Tumau, le Board, ia faatasi ai ma le Afioga foi a le Pule Sili, ia ma lana ia foi pulega, latou lava o lo o vagavagaia ma faasoa mai ia manuia. Ia a lelei lava le punavai e tafe lelei foi, ia ma faataumafalia i latou o lo o faia le auala o le togi lafoga, ia ma togi foi ia latou NPF. Ia o le taimi lava o le lulu, lea foi ua oo i le taimi o le selesele. Malo, ia pei o se faaolatotoga i le atunuu aemaise le vaitau o le Kerisimasi ia ma le tausaga fou lea ua tatou agai i ai. Ua vaiaso lea na tea nei na tele lava se ta taimi na ta talanoa ai i le tapenaga a le tatou au. ia na aumai foi sau faasoa i lau vaai faafaiaoga ona ua fai si umi na e ola i le atunuu, ia e pei o lea lava na atagia ai le, o le a se sau vaai i le atunuu ina ua tulai mai le result, ia ma le ma ai o le taaloga, o le a se sau silasila faalautele, ia aemaise lava le tupulaga, aemaise lava le tupulaga laiti, o le a lau vaai i le lautelega o le atunuu? O le mea muamua lava ia te au o le agaga maualalo e momoli atu ai le faafetai i alo o Samoa sa latou tauina le taua. Faafetai faapitoa foi i matua o nai fanau, faafetai faapitoa i matua o matua sa foafoaina, ma e pei lava ona outou faafofoga i ai so o se tama taalo lava, e latou te lagona le faatauaina o latou matua o matua, grandparents. Ese le manaia o lea faasinomaga. O lona uiga, o le faiva lea o tatou, tatou foi lea ua fai ia fanau o tatou fanau, tatou te tuumusu ma tuualalo ma manatua lo latou faasinomaga, manatua lo latou tupuaga. O le mea taua lena i lau faalogo i tama taalo uma lava. E leai foi se tama taalo o sa'i ina ua faiaina. Atonu foi o le faataimuaga ia o le tapuaiga a Samoa, malo tapuai Samoa, faafetai i lau tapuaiga. O le faatauaina la o le feau taua ua aumai e tama taalo, faapea foi le afioga i le susuga i le faiaoga ma le pulega, e lea e i ai lo tatou avanoa tatou te samipini ai i le lumanai. Aua ne i galo, ae silasila lelei lava le au a Ausetalia, o le tama lea numera 7. Ia, ia. E toatolu isi tama la i tua o le tama lea. A o le tatou numera 7, e leai se isi na reserve, e leai se isi. O le tatou numera 6, e leai se isi. O le tatou numera 9, leai se isi. Na lavelo le tatou numera 9 lea na maua i le tulilima Crichton, le isi foi tama Samoa. Na lavea loa. Leai loa se tatou numera 9. O le numera 9, e tau e tatou le dummy half. O le tama lea e mulimuli lava i le polo. Afai e alu le polo i sasae, e agai i ai. A alu i sisifo, faapena. E mulimuli lava, o le a le mafuaaga, o ia lea na te kilivaina le polo i le 6 po o le 7. O le 6 i le isi pito, o le 7 i le isi pito. O lona uiga, he is a connector. Na te fesootaiga ia le itu taumatau ma le itu agavale ona e tau faapena e latou, the right side and the left side. Itu taumatau ma le itu agavale e faasolo ai le polo. Na lavea loa la ia Tavita, leai loa se tatou numera 9. Na e vaai, na e silasila la ma e matauina se tama lea o Luai. Ua alu sasae, alu sisifo. Ua matua le iloga le mea e tu ai sia tama. Ona ua leai se numera 9 a tatou. O lona uiga, ua tauave Luai ia tulaga e lua. Tauave foi, ioe, tauave foi e Milford ia isi foi tulaga e lua ona o ia la e puipuia mai le pito lea. E le gata la i le puipui, i le defense, ae oo foi i le offense, i le attack. O nai tama, o lea e to tatou pulou i le taumafaiga a le tatou. Ou te le iloa pe na e manatua le saunoaga matagofie a le tatou faiaoga. Fai mai le saunoaga a le faiaoga i le tapenaga, e ui lava ua itiiti, ua na o le pau, skin, lana au lea i ai ona e toavalu tama ia ua o ese. Toavalu tama lea na lavevea, toafitu tama lavevea ma si tama lea na alu ona tulaga faaleaiga. Lea na alu ese mai ai ona le po gasegase nai ona matua po ua maua sona alo, tulou, ta te le iloa. Ua toatele tele la tatou tama lavevea. Ma ua toe a leai nisi e mafai na reserve. Na te masani foi i le lakapia outou. E omai tou offensive line, fetaui ma le defensive line a le isi au. E le faapena tatou. O tama ia defense, o tama foi na e offense i le taimi e tasi. E silasila mai le faiga o taaloga. O lona uiga, o latou mafaufau, ua tauave ia le tele e cover e latou le defense, cover e latou ia le offense, ua matua faigata, ae o le a tulaga na i ai? O Ausetalia, o le au na ola mai ia tamaiti o liki. Pei ona ou fai atu, le tama lea numera 7 matua numera 1 ia Ausetalia. O le latou numera 2 la na tu mai tua, le numera 3 la na tu mai tua, le latou numera 4 la na i tua. Ana faapena la tama Samoa, e malo Samoa. A ua leai nisi e kavaina ia tulaga ia. O lea, tatou faafetai faatasi i tama na ave pue a Samoa, viia le Atua, sa latou faia le mea sili. Ma, na e taua ia le alii lea na lavea ai ia Tavita i lona elbow. Ia. Samoa. E o Crichton le tama a. Ia, o le vatu Crichton. Fai faatasi ma numera 4 Samoa, ia o Crichton, o tele tele lau Crichton Samoa. O sa taua a. Ia, ai o se nuu foi e tatou mai Savaii, a. I, masalo foi. Papa'i, o le nuu na o le papa'i o ona tagata. Sorry. E la, ua fai si ogaoga o le tulilima, ua deliberate tele la ua le faiga e le alii o le mea. A, ia o lea, e momoli, na ua uma na momoli i le matou faafetai i lenei ituvai. Ia, lea foi ua ta talanoa i lenei, e le mafai na galo lenei mea ua fai e alo ma fanau o Samoa. A lea la ua ta talanoa nei, ia, leaga e ese Tulafono o le Iuni, ese Tulafono o le Lakapi, ma ou te le i malamalama la i le manifinifi lana e i ai le tatou au. Ua leai ni reserves. Ua leai nisi. Oi, talofa e sole. Ia lea la, atonu e aoga le faalogologo mai nisi i ta talanoaga i le taimi nei, faatoa manino ai la le mea tonu na na tulai mai. Leitioa ata vaai atu i se tama o Luai, agavale taumatau, agavale taumatau. Ah. Tautia. Ae manatua foi la i lau faafofoga Samoa i lau susuga Tuilaepa, o Tavita, e le i pikiina o ia se numera 9, o le uka, leai. E le i piki foi ia e se dummy half, leai na piki ia e faaleoleo i tua o le 7. Ah, o e maua mai. O le 7 o ia, o ia o le half back, o le tulaga na o le tama lea. Ae te i ua alu atu, ua lea, ua lavevea uma tatou ono e toalua lelei lena i ai, ua o, ua mai, ua mai Australia. Ioe, fai mai loa le coach, la fai, la taumafai adjust lau game plan, la e sau e te momoe i le 9. Lea na momoe alu se tama uma lelei lava le taaloga lea na fai i le taaloga lea na tatou malo ai ma Egelani, o momoe ai le tama lea. Ae le o se tu e le masani ai ia. Ua e silasila la i ai i le faaaogaina e le Atua o le atamai o nai nei fanau. Uma ane lavea loa Tavita ina ua lavea i totonu o le tatou taaloga ma Australia. Leai loma masini e alu atu e sui. A, ua alu atu le forward e fesoasoani, e tau talitali o le defense e lelei, a o le uiga la o lau faamatalaga i le taimi ua ia tatou le polo, faigata ia o nai tama ia ona faasoa, faasoa le polo. Ona e moomia le link, moomia le link i e agai i le taumatau, pe agai i le agavale, ia pe tau latou le right side or left side. A, ua le maua e latou, a o lea na tatou vaai na manuia le latou taumafaiga. O le mafuaaga na e to ai o tatou pulou, e loto Samoa pei lava ni loto ni sapalii uma pei o lou finagalo, le loto o tama nei le toa. E le fesiligia, latou te le i complain foi i le lafali, latou tatalo lava tama ia e tau ave le fua o Samoa, o latou ave fua o Samoa. Faapena le lesona na maua e tatou mai ave fua a Samoa lea na fetauina le tau o le Toa Samoa. Talofa e. Le isi la lea taua o le ta talanoaga, ioe, ou te manatua le ta talanoaga i le vaiaso na tea nei, e talanoa mai foi i faafaiaoga foi ona e le mafai ona aveesea le tulaga sa ua leva ona e i ai i Ausetalia, e te malamalama lelei i le taaloga. Lea foi la ua uma, ua aumai le result, tailo lava se tagata e le fiafia i le result, o au ia, tumu le loto faafetai. Lea la ua manino si vaisua lea. Lona uiga e tatau lava ona lata i le 60, 70 ai e tatau ona malo ai le vaega. Pe a na faapea e se au e le tulai mai le tatou au e finau i le mea lea. A o le 30 ai e matua laiti lava. Pe a fua i le leai o ni tatou reserves na i ai. A, o le aso. Ioe. E manatua le kiki muamua lea e fai e tau o le 40-20, po o le 20-40. E ke kikia mai le polo mai le 20 lea na kiki foi Tavita, a. Lea na pai le vae o le Australia i le itu agavale a tatou le itu taumatau. Na le lelei na fai, a. Le po lea le polo alu i totonu. O le polo na le polo tatou. Ia, ua lea ua tatou talanoa ua uma e le faapea tatou e aumaia ni masei, a. A o le polo lena, o le polo a tatou. Peitai ane sa faataga e le lafali e continue pe faaalu pea le taaloga. Alu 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 lava, lea na toe sao ai loa latou, ua omai lava sikoa loa Australia. Ae ana faapea e sao le po lena, se manu, e tele le avanoa e tupu ai le manava a tatou tama tulou, ma ua lautau e 20 mita tatou tini i le sikoa. E i ai le avanoa tatou te sikoa ai, e le faapea ua fai atu e sikoa. Ae tele le avanoa, a, tele le avanoa tatou te sikoa ai. La ua latalata, toe sefe le manava a tatou tama, toe sefe ua, la ua tatou, la ua tatou attack, offense, a. Peitai ane, ua avea le vaega na mea na tatou na defense, lona uiga e tackle, faaalu le lava nai tama, le lava, le lava, omai lava le au sikoa ai foi, a. Ia, ua tatou aumaia ia mea, o mea ua uma, a o tatou faafetai nai fanau i lo latou avefua, sa latou le avea lea mea sese a le lafali, e tuu i o latou mafaufau e unaina ai le vaivai, ae ua latou faia e fau ai le malosi. Toe tasi lava lau fesili i lakapi ona ta e selai le faamolemole. Le tama lea na tuli i tua lea na lavea ai le tatou tama. Ia. E le tatau ona maua ai se mea tau o se penalty try, po o se mea faapena, so ua deliberate lava le faiga e le alii o le mea, i le ta vaai atu i ai. I le a le tau tilotilo i le Tulafono a le liki? O tulaga o le penalty try e le afaina, e leai ona o latou la na i ai le polo. Okay, okay. Ae i lou vaivai e i ai, ua lava le vaega le tusa lima le tui, ona lea sa pa lavea ma ave i tua. Ua lava le gaioiga lea na fai e Crichton, e red card. A red card, e le toe sau. E le toe sau. E le toe sau. Ana ave la i tua si tama lea o Crichton, ia atonu foi la vaivai le au Australia. Ae e ui foi ina vaivai tatou ona o lea ua leai ia Tavita o ia lea e fesootai ai ia le laina i luma i le laina i tua, faatasi ma le vave o le faagaoioiga o le tatou polo, ia ma lelei foi lana ia defense. Ia atonu e tele le avanoa tatou te malo. Ae soia toe oso foi le la, lea la ua latou faia se faataitaiga lelei. Amio lelei ma pulea tatou tama taaalo i totonu o le malae. Ia o le mea sili na ou mimita ai. Leai ma se tama na palauvale, pe tui se isi, ana uma o mai, lululima, ma oko a latou uo a Australia. Ia ma ave sa uma malo a Australia latou ia. A o tatou e faamasino. Ia, ta me ese ia ma lakapi toe fai mai foi taua e nisi o lea ua ma o le tulaga pe o lea ua pe ua nonofo nisi ma faatonu mai le Malo. Ua fesili ua tatau ona ave ni tupe i tama. Ua tatau ona avatu tama i Samoa. O le a se tulaga, o le a sau tau faalogologo i ai i le tatou faigamalo i le taimi nei i le tatou au e tusa o fesili ia pei ua o le mea moni lava pei o lea ua amata ona faatonu mai, pei o ni faatonuga ia ua aumai. E fia ni tupe e ave i tama, e ave ni tupe i tama, o le mea ea e tatau ona aumai tama i inei. O le a sou finagalo faamolemole lau fetalaiga Vaa? O le tulaga lea e te saunoa ai, o, e le o i ai Tuivalea i le faigamalo. Faafetai. Ioe, tulou foi Samoa i lau faafofogaaga, tatou tapuai. Okay. Lo o i ai, o lo o fai pea faiva a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, ia ae tainane foi le faigamalo, tatou tatalo faatasi, e sau malama, ia, ona latou faatino foi o latou tiute na valaauina ai e le Atua. Ia, ma ua o se vaega e tatou te tatalo faatasi, tatou faatalitali, ia, ma faatali ia lupe pupula, o lo o i ai le Atua e faasinoala, ia aemaise foi le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta. Ia, lelei lava le tatou talitali pea ma le mautinoa, ia lena. Faafetai. O lo o sa i fafo le faigamalo, toatele o sa i fafo le Palemia, o le Sui Palemia, o Minisita, o aumalaga e le gata o Aikupito, o Europa, o Niu Sila. E pisi lava la ma vevesi le faigamalo i faigamalaga, ia ae lealea mai lava i luga ia ioe, ia ituaiga lea la e sau ai ma le ma ituaiga saunoaga ia, lea na faapea ia le susuga Tuilaepa, lea o le a savali i le 2 tausaga. Se i aumai, se i faamanino mai si mea sia i le faalogologo. Lea ua fai mai la ua uma, ua leva ona avatu le 200,000. A o lea lava e faatalitali le 800,000. E pei o i ina e tau numi i ina lau lipine i le mea tonu lena Vaa faamolemole. O le mea lea ou te iloa, o le 200,000 lea, ona o le le, ua leva uma loa le palota fai faamasinoga, fai faamasinoga, ua toeitiiti lava uma le tausaga, mea leaga o lea ua ou iloa e au lea e sau ai le 200,000 lea. Na amata loa le miliona. Ae se i toe faamanino, e aumai se 800,000 e faaatoa ai le isi le miliona muamua lea, faamolemole. Ia faafetai i le faafesili i lau susuga Tuilaepa. O le 200,000 ua uma na maioio ma manino ma foi na saunoa i ai le Afioga i le Taitaifono, le Afioga ia Leota Laki, uma foi na faalauaitele e le Afioga ia Laaulialemalietoa, o ia lea o le Minisita Faatoaga ma Faigafaiva, ae tainane o ia o se sui sinia o le tatou steering committee o lo o faafoeina le miliona, ma ua maea foi ona fai a tatou tala mai le amataga, o le 200 lea na avatu e tapena ai le lotoifale aua se ofisa tutotonu o le fono faavae o so o se itumalo. itumalo la lea e 51, faatasi ai ma meafale e faatau ai, faatasi ai ma totogi o le aufaigaluega toatolu, faatasi ai ma alauni o le 14 o le Fono Faavae, ia e 15 i le afioga i le sui usufono. Ia na ua manino lena vaega ia. O le tulaga la lea e faatali ai, a maea loa le 200 lea afe ua aumai totonu ia latou tusi foi ua uma ona ua okika lelei ma sailiili e suetusi faapitoa ua i ai le agavaa ma e aumai i totonu o le Komiti. Ua tagatagai foi i ai le Komiti o le Matagaluega o Tupe ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ua atoa lelei. Ia ona oo loa laia lea e o le a avatu loa le 150,000. Uma loa le 150,000, ia e tatau ona oo atu i le faaiuga o le tausaga lenei, ua ave uma i tua 150,000 a itumalo e 51, ae fua la le ave i tua i le sao o le faaaogaina o le 200,000 lea na avatu muamua. Ia, lea la e uma loa ona oo atu lea o se ta faamatalaga o tolaulau atu ia itumalo lea ua maea lelei ona saili tusi. Ia, ona sosoo ai loa laia lea ma le avatu o le 150,000 lea e tatau ona oo atu lava i le aso 31 o Tesema ua ave uma le 150,000 i tua. Toa uma loa lea, release loa laia lea o le 450,000, release ma le isi 400,000, maua ai loa laia lea o le miliona. 150,000 lea o le a ave i tua ina ua uma ona ioeina ua saolele le 200,000 lea na ave e faaaoga. Manatua foi le 200,000 lea e ave e faataitai i totonu o itumalo lea o la e pulea lelei a latou tupe, transparent, la e auli ma maioio, mafolafola, ma ua talafeagai ma taiala lea e faagaioi ai le miliona. Aumai loa i totonu, ioe, avatu loa le 150,000 muamua, ia ina ia sosoo mai ai, toe avatu loa le ma le isi 450, mulimuli loa le 400, uma loa lea o le miliona ia. Lona uiga o le miliona lena e uma nei ia Iuni o le 2023. Ia ona tapena foi lea o le isi miliona lea e sosoo. O lena e sao lava lau matau Tuilaepa, ou te iloa foi le toatele o le atunuu lea e lava lo latou silafia, ona e le o faatasi ona faailo atu ia le auala e faatino ai vaega ia. Faafetai foi o lo o i ai i latou o lo o avea ma taimua, e avea i latou e faamalamalama, faapupula ia taiala ina ia mulimulitaia, ae le gata i lea, ina ia aua ne i i ai se vaega e maumau o le tupe e avatu faamatuu ia aua le atinaeina o itumalo taitasi. O lona uiga Vaa o Iuni le tausaga fou faatoa uma ai le uluai miliona muamua. O le sao lea? Sao lelei, sao lelei saunoaga lau Susuga Tuilaepa. Ia, faafetai lava leaga o lea e faafogafoga mai Samoa, o lea foi na i ai le kilipi lea na ou toe tauta maia. Ona o lea lava ua pese Tuilaepa o lea la ua uma le 200, o lea ua leva ona faatalitali o le a uma le taimi o lea lava e le i toe oo mai le isi. Ia faafetai, lea la ua manino si vaisua lea mo le faafofoga a le tatou atunuu. O lea foi na taua e Tuilaepa e i ai atu, e i ai itumalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua vevesi itumalo i totogi, ua toe tutuli tagata faigaluega e le i totogia, pei o tulaga faapena. O le a se tulaga o i ai ni mea faapena o tulai mai? E le i oo mai se lipoti i totonu o le Komiti i lea vaega. Afai o i ai se itumalo o lo o i ai se lape faapea, ia o lona uiga mo lou silafia, o le itumalo lava la latou fetagofi latou faaaoga sese le tupe. Aua foi o la e i ai le tupe e talafeagai ona totogi ai tagata nei. A o le galuega la e fai e le itumalo, o le vave ona sue latou tusi, momoli mai, ia ona avatu loa lea o isi tupe e sosoo ai le totogiina o tagata ia pe afai ua maea. Ae le mafai ona ona avatu le isi tupe, a o la e le i oo mai ia le tupe lea ua uma ona sue e le latou suetusi, ia ona avatu lea. E ne i mea ane foi manunu fua le toau i ni faamatalaga sese, ae o lo o lelei lava ona paelago lea vaega. Tatou talia pea ma tulaga na, aua o lo o ia i matou uma ia lipoti mai itumalo eseese, ina ia mafai ona mataituina itumalo o lo o saolele le faaaogaina. Ia afai foi o lo o i ai ni nai vaega e le o lelei, ia ona fautuaina lea e le Komiti. E ala lea i le pule a le Afioga i le Taitaifono ia Leotalaki, ia aemaise lea ia le Matagaluega o lo o faafoeina, ona tusi lea o se tusi i le faipule, aua o ia lena o le Taitaifono, o le Sui Taitaifono, o le Failautusi ma le paega o fono faavae a itumalo e tusa ai ma le vaega lea e moomia pe aisea ua ala ai ona le mulimulitaia. E faapena, o tatou o le soalaupule lava, talanoa atu, talanoa mai, tau mai mafuaaga ua ala ai ona vaega faapea. Ia fai atu foi tatou komiti, le sese le vaega lea, ia e moomia se faamatalaga, ia ona faamatala mai foi lea e latou. Faapena ala o mea, e le teitei lava nofo ee ma fai mai ua sese, ia a o la e le i faia se faamatalaga, e le i soalaupule foi i totonu o le lotoifale. Manaia. O lona uiga o le aotelega lava o le ta talanoaga Vaa o lo o manino, o lo o sologa lelei lava le poloketi o le $1 miliona. Leai se mea o afaina, leai se faaletonu. O lo o sologa lelei vaega uma, ae moomia i itumalo lava ia, ona fai o latou tiute. Latou tiute tapena, aua e i ai isi itumalo o la e le i maea o latou ofisa tutotonu e fono ai ia latou komiti faavae, ia po o le fono faavae itumalo. E le gata foi i lea, a i ai foi ia nisi o fale ua fau, ia ae foliga mai ua ova tupe, ia o lea foi la e fesiligia pe aisea ua ova ai. Afai ua ova ona o le latou naunau e faalelei, ia o le vaega lena a latou e tatau ona faaleleia. Ia afai foi ua ova tupe faaaoga ona na ave i se isi vaega, e moomia la ona malamalama le komiti, tau mai le mafuaaga. Ia ona talanoa foi laia lea, ona fautua foi lea i ai, e faapea le vaega lea ona o la e i ai taiala. Manatua foi o le mea lelei i Aleipata, tatau foi ona lelei i o i Falealupo. E laugatasia itumalo uma, e le sapai le isi e faasavali le isi, leai. E tasi lava le fua e fua uma ai itumalo, ina ia ogatusa le tatou poloketi. Ua e taua le ova lea o le tupe a le itumalo. Pei la o le matou itumalo na tau mai le ua ova le tupe na fai ai le fale le tu i le matou nuu. O le ova la lea na toe o le toe avatu se tupe i le Malo po o le ova na faatino lava i le itumalo ia? Ia, lea tonu lava ua e saunoa i ai, aua e silasila lelei i le galuega lea a Faasaleleaga numera 3, o le tou pitonuu lea, lea i i sosoo lava ma le maatele faamanatu foi lea, o se galuega sili ona aulelei. Ae silasila i ai e tele ia o le fale, le gata i le pa aulelei la e siomia ai, a o lo o i ai foi ia faatotogaina e tua i ai le fanau. O lo o i ai foi le maamaa, a le gravel, e le taugofie vaega uma na. Ua tapena e le itumalo ia le mea sili. Mea sili. Lona uiga, e avatu lava e le tatou poloketi le tupe faaagaaga mo le fale, ae pule lava le itumalo ia le tele o le latou tupe faaopoopo i ai, ina ia matagofie ma maopoopo ma lelei ai latou. O le mea, o le vaega la lena a si outou itumalo e totogi, ae ese mai le tupe lea ua uma ona faaalu mo le poloketi. E le o se foliga lagolago la lea o se itumalo ma le alolofa i le Malo ina ia faaleleia ia le atinae lea. Ia manatua foi o le Fofoga Fetalai o lona itumalo tonu lea. O lo aiaiuli foi le itumalo ia le mea sili. E le mea sili, na foi silasila i le taimi na fai le faaulufalega i le umusaga, e le itiiti foi le umusaga na fai. Vaega o mea sili na fai e le itumalo, ona latou te o pogiina lenei poloketi, o ai e manuia ai? E manuia ai le lotoifale o le itumalo. Ioe, o le mea sili ma taua lea. Tai, tai lau fetalaiga Saleaula. Ia, e le o toe mamao foi sa taimi i le poloketi. Na e taua Vaa ia, pei o le mea, o le vaega pito sili lea na taua o le ta talanoaga o le poloketi lea. E taua itumalo ua agai i, se i taoo atu i le vaega lea faamolemole Vaa. Ia. Onosai mai ia Samoa i lau faafofoga, ia se i lelei lava le tatou talanoa i facts. Ioe, o le mea lena e faafetai ai o lou onosai mai. Ia, ona o lo o ia te au uma ia itumalo ia e tusa ma le faamoemoe na fai. Ia, e te matua maofa i le lava tapena. Lava tapena uma o itumalo ia e le laitiiti le latou galuega na fai. Ua aumai foi la ua matua matagofie. Ia, o itumalo la lea o Salafai, o itumalo Salafai o lo o i ai ia le tatou nuu, le itumalo lea Falealupo. Ua submit le latou. Ua mautu uma mea uma, ia ua lanu mea mata mea uma, ua ave foi i le tick. O lona uiga ua saolele, Ia lea foi ua tapena ia le afioga i ioe, i le afioga i le a le tatou Taitaifono ma le Komiti, ia o le a tuuina atu foi le latou tupe 150, ia ona faasolo atu loa la i le isi vaega o le miliona. O le isi tatou itumalo o Palauli le Falefa, ia pe le faaigoa e latou o Palauli numera 2. Palauli numera 2, lea la i ai Gataivai, Gautavai, e lavea ai foi Sili, e lavea ai Papa Satau, Papa Puleia, o le tasi la na itumalo ua atoa foi. O se fiafiaga lena, ua lua itumalo o Salafai. A o lo o i ai foi ia itumalo i Tumua nei, ua atoa lelei foi a latou tapenaga. O lea foi la ua i ai Vaimauga numera 2, manaia tele foi le tapenaina mai o Vaimauga numera 2, lea i Moataa, lea i ai Vaiala, nai nuu na, ioe, Vaimauga numera 2, ia, o lea foi o lo o i ai foi ia Faleata 1, Faleata 2, ioe, ia o le lima lena o lea ua mausali, ua maopoopo mautu, a o le tele o isi itumalo, toe mea laiti lava la e valaau i ai, la ua ave i ai le tusi e tapena mai, ia ona tuu atu foi lea o le isi vaega tupe ma faasolosolo lemu atu ai. O se fiafiaga lena, e tele le opogi, le opogi mai a tagata uma lava, ona o le talitonuga, o le mea sili lea ua fai mo le manuia o Samoa, ia aemaise le faasoa atu o tupe nei ina ia mautu manuia uma ai tagata. Faafetai tele lau fetalaiga Saleaula, lea la ua manino, lea la e sologa lelei ma o lea ua i ai pito i itumalo, 5 itumalo ia pei ona e taua, lea la issue le 150. Faaopoopo ia o lona uiga o 300, ia vaai, lona uiga o lea ua ua atu a deadline la o le first million lea o Iuni tausaga fou. Ioe, sao lelei. Faafetai, faafetai lea ua atoa le maninoga Samoa i lau faafofoga. Ia vaai, aua la ne i toe seetia nisi o i tatou i tala lealea mai le ea ma faaseseina ai lau faafofoga. Ia, e i ai se isi mea poloketi ae ta te le i oo ese i nai mea laiti ai totoe o le ta talanoaga faamolemole Vaa. E o le tulaga foi lele e tau pea ona faamausali ia le faamoemoe o le poloketi lava lenei, ia au le manuia i tagata uma le faasoa, aua le atinaeina le gata i tuamaota ma tualaoa, aua o so o se tama fanau Samoa e i ai o lona tofi o le eleele. E leai lava se aiga Samoa e tu i luga o le sami, tulou. Lea e i ai o latou tuamaota ma tualaoa, faaaoga laia, ona o le tele foi o nai aiga ua malaga nisi i fafo, ia, ae toagaogao lea i ai, o loa nai tagata ia totoe, ina ia matua galulue i o latou fanua e fesoasoani ai le Malo. O le auga tonu lena o le poloketi. O i latou foi e lava le tomai i le sami, tautai, lea foi ua i ai le fesoasoani. O le faaleleia foi o aoga a fanau, tasi lea auala, ina ia aua se i ai se vaega e tiai, ae matua fai lelei, aemaise foi la ia aoga foi ia faifeau lea e fai afiafi. Ia galulue faatasi mo le faia o tutorial o meaaoga a fanau. Ia ae maua foi nai seleni o so o se auala e mafai ona ataata mai ai manuia. E le gata i tagata matua i le galulue, faapea foi nai fanau amata mai lalo, ia i ai se fesoasoani mo latou le fauina o le atamai poto salalau, ina ia au le tauola, au le fagota. O le faamoemoe tonu lena o le tatou poloketi. Faafetai Saleaula, ona o le ta taimi. Ia, ni mea taua e le i oo i ai le ta talanoa ma e le i taua i sau fesili. E te silafia mo le faafofogaaga a Samoa. Ia, atu ia lenei avanoa mo sau saunoaga faamolemole Vaa. Na aumaia e le Atua le laolao e ave fua ai le toa Samoa i se auala e toe tuufaatasia ai finagalo o Samoa uma. Samoa, lea la ua e silasila atu la, e tele atu ai Samoa i fafo, e le o Samoa i totonu o Samoa. Moni lenei. Silasila i totonu o Amerika ia o vaitau atu i le eseese o itumalo tetele sa latou tulai mai ma sisi le fua ma fai ia latou savavali faapitoa, o taavale ma magaala ua galulue ma leoleo, faapena foi Ausetalia, Niu Sila, o Tutuila. Ioe, faafetai foi i le Malo tele i Amerika Samoa i le tuuina mai o le latou sao i le faiga o le faapena Upolu nei. Ae te silafia ia Salafai, alu atu lava le laiga taavale a tatou, alu atu lava i Salelologa, liliu mai o i Puapua. Ua liliu mai le, ua liliu mai ia laina taavale ua oo mai i, ua oo mai le laina i Sasaai, tagata ia ua liliu mai Puapua. A lea alu atu le laina e le i au atu tagata i Sasaai, alu atu i le tele, a oo mai Tuasivi, e le i oo i o e liliu mai taavale. O le a le tala e tau atu ai? O le tapuaiga a Samoa. Ua tasi le finagalo o Samoa, ua ave fua alo o Samoa i le toa Samoa, ina ia manuia Samoa. O faalialia na o manuia. Lea ua ae manu, ua pale ia tautai le igafo, aua lea ua valiae le mafua, tatou fai laia lea mo i tatou ia manuia. O le manuia, ua faaaoga tama valevale. Tama foi ia le faapea e tiai le ala. Tama foi fai mai e leai se aoga. A, tama le tafao tataa. A, ia o tama la ia, lea la ua ave fua nei, o latou ia o faaeaea Samoa. Viia la ia o le Atua. E le o lena lea la tatou te mimita ai. Aua o le fesili, Ia, saunoa. O le fesili ou te le iloa pe te, pe, pe na au i ai lau le, le, le analysis a tatou i le vaega lea. E leai, leai ma se alo o Samoa na alu atu na piki atu i nei i le liki, i nei Samoa, sa tauina le taua. O le a la le fesili o au a ia? Tagata tonu ia le i sa. A o lea ua tali mai. Tali mai. Talofa e. Tali sii Samoa i luga. A, latou te le faalogologo tiga. O le fesili lena, na i ai se alo o Samoa na alu atu i Samoa nei e tau le taua lea? Leai. O alo foi ia tama foi ia valevale ia e le amanaia. Lea ua latou faia le finagalo o le Atua e faaamanaia. Vaai, o le taua lena o lau vaai, le toa Samoa, o le toa na fau mai Australia ma Niu Sila, ae ona o le latou faasinomaga, o latou matua o matua i inei, le agaga lena o lea ou te manao e toe fafagu, a, le faasinomaga. Lea la ua momoli mai e tama fanau a Samoa i fafo atu le manuia, lea ua toe foi mai le manuia i Samoa. O ai latou? Tama tonu lava lea. Ia, o le se tala atu lena lau susuga Tuilaepa. Faafetai lau susuga, faafetai lau fetalaiga. E le gata la ia i latou, ae oo i alualu toto, tamaiti e le tautala le gagana Samoa. A ua fetagisi le faiaiga. Ah, o le mea matautia le mea lena. Ah, te le iloa pe na tupu muamua pe leai. Ou te le iloa i ni tama fanau a Samoa i totonu o Samoa lava ia, po ua latou lagonaina. A o tamaiti o lea i laueleele i fafo, o lea i Ausetalia, o lea na sau ai le ata lea. Faiaina, ae fetagisi tagi lotulotu tamaiti. O le feau a sau avatua numera ai, tatou manumalo ia Igelani 53 combination o ai a Ia. O nofoa o le tatou Palemene, 53 sui o le Palemene na ua i ai, 40 ai o le 40 tausaga talu ona tulai mai, lea e vevesi ai nei le tatou Malo i le taimi nei, taulagilagi le 41 le Malo, a lea faatoa tino mai. O le mea e avatu pea lou lagona, leva na tulai mai le lakapi ma le liki i totonu o le tatou atunuu. Faapaleina foi tama fanau a le tatou nuu i le heavyweight le lalolagi, i le fusi o le lalolagi, e ui ina le manuia, e le i ave i ai se 100 foi, se 200 po o se 1000 ave ma, ioe. A lea la ua fai e le toa, a lea ua fai mai, ana matou i le Malo, ua ave le tai fia afe ma tama taaalo. Se tala moi ea lea tala pe se tala tau faasese le tala lea vaa mo au. Ia, e i ai le upu e te masani ai, e i ai le pola foi lele e motu i tua. Ua le au i ai so matou talitonuga i lea vaega, auā o lo o i ai le Atua e fauina i tatou, e momoli mai ai mea sili. Tatou tauausi la i mea sili, auā o lo o aumaia e le Atua i le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, mea silisili. Tatou faatali, tatou faatali i le mea sili lea o le a momoli mai, tatou fiafia faatasi i ai. Manaia, o le takoko. O le takoko o lo o tulai lelei, o lea lava e alualu malie le takoko i inei. O le a se tulaga o i ai faatoaga a le aufaikoko i Samoa? Ma isi lava vaega o le faatoaga, faatoaga manu, koko, talo, niu, o tulai mau le atunuu. Ia, sa maua le avanoa e asiasi ai i Papovi ma faatoaga talo ia ma koko ananei i Salafai. Tautia le tulaga o lo o i ai vaega ia. Ua matua agai i luma i so o se vaipanoa e te agai atu ai. Manatua foi o aua o taua ia na ola mai Savaii, i le ta auala foi lele i Fusi lea e taloto e alu atu tau i Patamea. Ia, na, na, ua e manatua na auala, ia o le simete e alu atu ae Sapalii e tele alu i le matou auala na alu i tua. A. Le manatua se o matou na faia le auala. Ia, o le matua manaia o le auala na ua lelei atoa e tau i Patamea, ia toe sosoo mai ma le auala lea e oso atu i Sapalii la tu Tuasivi, ia tau atu i ina, la ua sosoo lelei auala na. Ae ita lava la e te le fia alu i tai i le falemai i Tuasivi, ia oso atu i uta. Na ala ona matou oso ia nei o le matua manaia. Ioe, fai le matou asiasiga, ia matou toe taliu mai, ia toe omai foi laia lea. Manaia, le mea ua e fesili i faamanuiaga, ua to mai lagi faamanuiaga i le faaaogaina o tatou tuamaota ma tualaoa. A, na pei ona ta talanoa na ou fai atu lana oo le pusa talo i le 80. Ia na fai lea o pusa talo se tasi foi o faifaatoaga e ama le 45 tausaga lea alii, 100 ana pusa talo. Ia tago la e faatele i le 80, maua ai lana 8,000. A, 8,000 i le taimi e tasi. Tele lena tupe. Tele, sorry. Ia lau toe sau te isi i lalo 70 ona ua tele foi ia talo. Ia manaia, e tau mai ai, o la e matua tele ia tatou taumafa. O le povi foi tulou, ia o lo o lelei lana fua, e amata mai le 7 e oo i le $10 i le kilo. O lona uiga, o la e i ai le tamaoaiga i totonu o tatou atunuu nei, a o lea ua fai e le Malo se faiga ina ia atinae ai, ina ia tofu lava ia le tamalii ia ma le po o le faifaatoaga, o lo o i ai le avanoa e fesoasoani e tapena ai ia tulaga ia o meafaigaluega e faafaigofie ai na faatino a latou galuega e fai. O le fiafiaga lena, o lo o manuia Samoa, ma ou te faigata ia ne i mea ane ua i ai se mala mai le lagi, o le a toe itiiti ai taumafa e maua i totonu. Ae le gata i lea ua pulu naunau foi tagata e uunai ia faatoaga, uunai ia lafumanu, ona ua latalata mai le maketi e ave ai a tatou manu tulou i Amerika Samoa. Ua tuu mai le avanoa e tatala mai e faitotoa, lea sa mau lelei e le ave ai le tatou povi, le ave ai se puaa moa faapena, lea ua tatala mai. O lona uiga, e le gata la i avanoa e agai atu ai i ina iā outou a, ia i le talo lea, a o lea foi maua avanoa e faatino atu ai nei. O se fiafiaga lena o lea tatou te mataitu e tusa ai ma koko lea e te fesili mai ai, o le talo, o le povi, ia ma tulaga faapena. Ia viia le Atua o lo o maua le fesoasoani e faatino ai tatou fua faatoaga, ia ma maua avanoa e lau atu ai i fafo i Tutuila, Amerika Samoa, ia aemaise talo ma koko ma ufi ma vaega faapena e avatu ai a tatou. Ae vaai se taava o lenei lava faatali atu le ta maketi o le ava. O lelei, o lea lava e galue atu i ai o le ta koko i tatou uma o lo o faafofoga mai i le taimi nei, o lea ua i laufanua le tatou koko, ia valaau mai le tatou ofisa nei, toeitiiti lava uma. Ioe. Toeitiiti lava uma ia ona avatu foi lea o le tatou tupe i Samoa. Ioe. Faasalalau matou tupe o outou koko le atunuu, ia o lea fesili mai nisi i le niu, o le a le taimi e sau ai le niu, o le esi, ia ma nisi lava mea faapena, fai si mamao mai ma matou i nei, ia ae pei la. O lea e le o toe mamao o lo o galue pea i ai ia le afioga i le Minisita o Faatoaga, o ia lea o lo o faauluulu ai le Export Authority. Ia pei o latou le pulea le avatu la o le niu ma esi ma vaega faapena, ia ma oo atu i ou laufanua. E taumafai lava e se faiga paaga foi vaalele e faigofie ona avatu ai ma taugofie ina ia tusa ma le koko lea e avatu i le vaalele. Ia aua o le talo ia ou te iloa lea e gafataulimaina lava na avatu i tatou pusa malulu foi i container. Ia na o esi la ou te iloa a maua avanoa e avatu i le vaalele, e tausia ai se vaalele taugofie e mafai ona momoli atu ai tatou vaega uma na o le sea, ia o limu, ia faalua atu ai pe pe faasa ea se atunuu a. Leai, a faasa faafea sole le mea e oo ai i papalagi ua aai ai i le mea sole. Ia o lo o alu foi le ta asea i inei i le tatou foi pitonuu mo matou foi o lo o fia maua le asea e toe faatupu lelei ai ia sela papae foi ia lea na e saunoa mai ai. Ia e sao ia lea foi ua toe tupu sela papae i lota ipu. Ia, faafesootai ane ia le tatou Asia. Mo le taimi nei ona o le ta taimi vaa. Ia lelei. E i ai le talitonuga tele foi nisi mea ta te toe talanoa ai i le vaiaso fou. I ta valaau atu pe a uma le ta polokalame o lenei aso, ia e aumai foi se tala, avatu se tala i le ta mea o lo o feaveai i le taimi nei. Ia, ae avatu ia lenei avanoa i sau saunoaga mulimuli, ia ma faatofa mai le tatou atunuu ona o le ta taimi ma le faaaloalo. Faafetai Samoa e tusa ai ma lau tapuaiga i le Toa Samoa. Lea ua mou malie atu. ae ua maualuga lava le siitaga o lo o i ai le tuufaatasiga o finagalo o Samoa. So o se Samoa i fea lava se vaipanoa, ta vaai atu foi i Alapi o lo o i ai tagata o lo o tulai mai ma latou fua. E le i tupu muamua lea vaega, a o lo o aumai e le Atua ia ia foi tamalii, ia po o alo foi faasino i le tatou atunuu, latou te tauina le taua e tuufaatasi ai loto, mafaufau, agaga, ia faapea foi le malosi i le ma le poto e faatino ai galuega. Faafetai foi Samoa e tusa foi ma lau faafofogaaga i lenei afiafi. Paga lea, poto le tautai e sese lana atu i amo. O le a foi se tala ua le tautamalii i lau faafofogaaga, malo e ave i fale. Faatafea ia i le auau o pisaga fai mo latou. O le agaga maualuga ina ia tatou galue faatasi, ia aua foi le tou faafofoga tusa ma tala i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu nei. Momoli atu alofaaga, ia faamanuia tele le Atua i lau faafofogaaga Samoa. Faafetai Tuilaepa mo lou avanoa. Soifua. Faafetai tele i lau fetalaiga Saleaula, lau Afioga i le aotusitusi o le tatou Aiga Faaupufai. Ia, avea ia lou fofoga, ia a o se saunoaga foi e faauma i ai ta te seelua ai. Ia manuia tele le aiga, alofa atu i le faletua i le tausi ma le nofoalo, tatou e feiloai i se taimi o muamua i le agalelei ma faasoa o le tatou Atua. Ae mo le taimi nei, soifua ia. Soifua. Fa. Talosia e tele ni mea tāua na e maua i le ma faasoa ma le Afioga i le aotusitusi, ia po o le failautusi o le tatou Aiga Faaupufai, fetalaiga ia Saleaula, fetalaiga ia Vaa Aoao Salupo Alofipo. Pei o ia lena o lo o tua i ai le tatou Aiga Faaupufai o lo o tulai mai e vaaia le tatou Malo e fai ma taitai o le tatou Malo i le taimi nei, ia e vae ma lima i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, o le Fofoga Fetalai ma i latou uma o lo o tulai mai i le faigamalo i le taimi nei. A o se ma auaunaga mo oe Samoa i vaiaso taitasi, ia, talosia o maua se mea aoga i la outou faafogafoga mai. Ta le pese lea, na foi mai lea, sosoo ma le tatou Malo mulimuli, ia ma tatou oo atu ai loa i tatou faasalalauga faasilasilaga, ia ma tatou tala fou mai Samoa pe a uma le tatou Malo lona lua lea, lea ua avatu toe 4 minute e taunuu mai, usi mai lau faafofoga pese lea. Don't stop moving, man. Let's take it back to the old school. Let's take it to Union Square. Let's take it back to the old school. Let's take it to Union Square. Let's take it back to the old school. Let's take it to Union Square. Let's take it back to the old school. Let's take it to Union Square. Work that body, move that body. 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 Alofa anga. Ia, faamalulu atu le tatou aofia o le tatou IT lea i tua o le IT faataitai. Tape motu atu lava le tatou pese o lea e le i, ia e faafetai o lea ua maua le avanoa. Ia, e tatou te toe feiloai ai foi ma le tatou paaga, le uo ma le paaga, ia le susuga i le Papalii lenei afiafi, ia ma le aso Sofia lenei, aso 22 o le masina 11 o le tausaga, maua le avanoa e faaauau ai pea le auaunaga le siufofoga o le taeao fou, ia ma le susuga i le Papalii i le faaauauina o le auaunaga aua la outou faafofoga Samoa i tulaga o le vaega tau faamalamalamaina o le tele o mataupu o faanenefu ai lou silafia ma sou iloa, ia ma le faafofogaaga i le lautelega o le tatou atunuu, ia ua maua si nei vai paganoa matagofie e faaauau ai le vaega lea o le tautua. Ia, e faatalofa atu lau siufofoga o le taeao fou i lau susuga Papalii, ia, e tusa foi o le ta feiloaiga ma le galuega faifaipea i aso Lulu ia te outou o le aso Lua taitasi, ia o vaiaso taitasi. Ia o ou paia ma ou sa ma ou faiga e le toe tau faailo i lo outou aiga, le mamalu o lo outou aiga sa Malietoa, ia ma le paia o le Gataiala, ia ma le mea e te afio ai Papalii, ia, aua le silafia e le tatou atunuu. A o lenei lava taimi, ia, e aoga lava le tautua faifaipea mo le faamaninoina o vaega e ao ona manino ai le tatou atunuu. Ia, avatu nei avanoa, ia, e te faatalofa mai i le Samoa faafogafoga, ia ma ta seelua i se tala amata o le ta auaunaga o lenei afiafi. Ma le faaaloalo. Ia, soifua manuia ma le lagi mama i lau susuga Tuilaepa. Ia, e faigata foi le paia o le usoalii a le Malietoa, aua le paia o le Aiga Sa Malietoa ma le alaalafaga o Usoalii, ia ma le mamalu ia Mago ma Luasiufanua. Faafeiloai atu foi i le mamalu maualuga i le tatou aufaigaluega a le tatou leitio Samoa o lo o i totonu i California i Amerika, le siufofoga o le taeao fou i ona tulaga faalupe. Ia, e fia fono faapipii foi i lau faafeiloai ma lau faatalofa i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu Samoa ua mafai ona maua mai le ta auaunaga i lenei taimi ma lenei itula o le aso. Ia, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Malo. Ua vaavaai atu ua leva ua silia ma le 3 aso talu ona uma le taaloga ae le o toe uma lava ia le faafiafiaga a lo tatou atunuu i ina i lena itulagi. Ou te lagona o le agaga lena o lea e i ai uma i tagata Samoa i so o se tafa o le lalolagi. O le agaga o le fiafia ma le agaga o le faafetai, aemaise ai le tulaga maualuga ua oo i ai le taumafaiga a alo ma fanau a si o tatou atunuu e tauala mai lea i le taaloga o le lakapi liki e pei ona tausinioa i le ipu o le lalolagi. Ia, ou te lagona o agaga fiafia na ma le agaga faafetai o le atunuu. Malo, faafetai. Ia e manatu lava e tau fai lava e putiputi le ta taimi, ia ona o taimi faatulagaina i polokalame faapenei. Ae malie e vevesi lava alii taaloga alii ma feo ma vevesi le atunuu i so o se vaega, e le gata foi i ina Ausetalia ma i matou i nei, ia ae le mapu ai foi ia tala mai le tatou atunuu e lelea mai luga o le ea ma le upega tafailagi. Ia e lelei lava mo le logo puileia o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei ma so o se vaega o lenei lalolagi. Na ta talanoa talu ai Papalii sa taua ai le tusi foi lele, tusi feaveai, tusi atu ia le taitai o le Vaega Faaupufai, uma ae tusi atu le Sui Taitai. Ia o lea la ua faitau atu i upega tafailagi lea ua tali mai le Afioga i le Fofoga Fetalai, Fofoga o le Maota, ia pei ua aumai ni tali tuusao faamatalaga. Ia o le a se silafia lau Susuga Papalii i lea vaega mo le silafia o le atunuu? O talafeagai le tali mai e tusa o ala o le Tulafono ia ma le faafofogaaga a le atunuu? Pei lava ona ta faasoa ai foi i le vaiaso na tea nei lau Susuga Tuilaepa, o lea i le manu ae i luga o le faamavaega a le tofa ia Ale Vena Ale, ia ma le tofa ia Tuuu Anasii Leota, mai le Vaega Faaupufai a le e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP. Ia o lea na foliga mai na ta, na muamua tusi le susuga a Tuilaepa. Ia, uma lena tusi, ia, aua o lea foi ou te iloa sa aumai ai le, na aumai faalauaitele le tali a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e le o toe amanaia ia le susuga a Tuilaepa i lenei taimi, ona e le o na ma le laina o la e faamalolo le tumau mai totonu o le Palemene. Ma o lea foi sa matau le atunuu i le finagalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le o i ai se tulaga e amanaia ai se finagalo o le Susuga a Tuilaepa, ia ona o tulaga e pei ona i ai le faasalaga o lo o feagai nei ma laua ma le tofa Lealailepule. Ia ae te i ua mulimuli ane, ia ua tusi le Afioga i le Sui Taitai, le Afioga ia Fonotoe, e pei foi ona ta, i le mataupu lava lea e faatatau ia Ale Vena Ale ma Tuuu Anasii Leota. E pei foi ona ta faasoa i le vaiaso na tea nei, ia e foliga mai i le gagana ia sa ave ai le le gata o le tusi a le Susuga a Tuilaepa, a o le tusi a le Afioga a Fonotoe. Ia pei o se gagana foi lea o la e faatonu. Faatonu. O le La e faatonuga. faatonu atu ia le Afioga i le Fofoga Fetalai, a mea o le mea lea e tatau ona fai, o le mea lea e tatau ona tuu, ia ma faapea atu ai, ia e sese ia le finagalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai lea sa aumai, e faatoa lotea le mataupu lea ina ina ia i le taimi e fono ai le Palemene i le aso 20 o Tesema o le tausaga nei. Pei la ua foliga mai e le gata ina faatonu, ia a lea ua tau atu ai i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e pei e sese lana mea la ua fai, sese lana faaiuga la ua fai. Ia, ia au lava la ia, ia e moi lava i le tulaga lava ia le aiatatau ia a le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai i le HRPP e faailoa ai le tulaga lea, ia e tatau foi ona silasila i le isi itu. O le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le o le o lo o avea ma Taitaifono o le Palemene pe a tuu se gagana faafaigofie. Ia ma o lo o manino foi lava taiala ma le alafua o la e faataoto mai i le Tulafono Tumau e ala lea i le i tiute e feagai ma le Afioga i le Fofoga Fetalai i totonu o le Palemene, faatasi ai ma tiute o sui usufono. O la e manino ai i aga tausili, e tatau ona tausisi le va fealoaloai, le va lea e pei ona masani ai le tatou tu ma le tatou aganuu o le faaaloalo Malie. i le tulaga e tatau ona i ai. Ia ae foliga mai i tusi ia ua tuuina atu i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le logo malie i le silasila mai a le Afioga i le Fofoga Fetalai. E oo foi la i le matau atu a le atunuu, e toatele lava le paia ma le mamalu o le atunuu, ia e le logo malie foi i se latou vaai ma se latou faalogo ia tusi nei, e le gata o le tusi a le Susuga a Tuilaepa, o le tusi a le Afioga ia Fonotoe, ma e foliga mai e le iloa e le Fofoga Fetalai se mea pe a tuu lava i nei tusitusiga ma tulaga faapena, ma e foliga mai e vaivai le Afioga i le Fofoga Fetalai e le iloa se mea, ma e le o malamalama foi le Afioga i le Fofoga Fetalai i lana galuega la e fai, pe a fua i ai, aua o lea lava ua faatonu atu le mea e tatau ona fai. Ae ao foi ona silafia, manatua foi o le Tulafono Tumau, tonu lava o le Palemene, e tasi lava, po o le a lava le eseese o faauigaga a sui usufono o le Palemene, e tasi lava le tagata e faaaoga lana faauigaga o le Tulafono Tumau, na o le Afioga i le Fofoga Fetalai. E faapena foi la le tulaga i Tulafono. Afai e feeseeseai ni finagalo o nisi i le faauigaga o se Tulafono, ia e tasi lava le faauigaga e faaaoga, o le faauigaga e aumai e le Faamasinoga Maualuga. Pei la o le eseese lena, o lea la ua avatu nei le finagalo o le Afioga ia Fonotoe, o lona na silafia i le Tulafono Tumau, ia ma le Tulafono o Faiga Palota, ma le Tulafono Faavae. Lea ua avatu lona finagalo ma lona talitonuga ma lona faauigaga o le Tulafono. E le faapea la e avatu lana faauigaga ma lona finagalo e tusa ai ma le taotoga o le Tulafono, na faaaoga ai laia e le Fofoga Fetalai. E pei la o le tulaga lena o lea ua matau atu nei, o lea ua tali mai le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o la ua tu loa le tamaloa i le mea e tatau ona tu ai. O la ua saunoa sao mai le Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faatonuina na ia e se isi. O la e malamalama lelei lava le Afioga i le Fofoga Fetalai i lana galuega la e fai. O ia o le Fofoga Fetalai. Ma e le na foi ma le laina, o ia o le Afioga i le Fofoga Fetalai o le alii loia. E malamalama foi i le Tulafono. Ae o le faatonu mai la ia pei e aumai e o le mea lea e tatau ona fai ma foliga mai ua vaivai le Afioga i le Fofoga Fetalai na te le iloa se mea, ia e le logo malie. E le logo lea la ua silamio le paia ma le mamalu o Samoa i le finagalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai. O lona uiga, o la ua tu lava le Afioga i le Fofoga Fetalai i le mea e tatau ona tu ai, i le tulaga o lona tiute ma lana matafaioi e tusa ai ma le faasinoala a le Tulafono Tumau. Ia, e pei la o le malie lena o fetusiaiga lea ua fai nei, aua aua a fua i ai, o le aso 20 o Tesema lea ua faailoa ai le finagalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai e fono ai le Palemene, ia ma fai ai loa se faaiuga i le mataupu lenei. A fua la i le va lea mai le taimi nei i le aso lea usu i ai le fono, ua talafeauga tonu lava ma le tulaga la ua faatino i le taimi nei e le Afioga i le Fofoga Fetalai. Aua mo le silafia e lau Susuga Tuilaepa, o lea ua tuu atu pepa molia. Ia, ia. O lea ua tuu atu ia moliaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai e faasaga i le tofa a Ale Venaale ma le tofa Tuuanasii Leota, e tusa ai ma le faasinoala a le fuaiupu 142 o le Tulafono o Faiga Palota 2019. O le la la ua faatino e le ia au la ia, e le i faapea ua faatino le tulaga lea e le Afioga i le Fofoga Fetalai ona faapea ana le faatonua atu e le Afioga a Fonotoe ona faatoa faatino laia, leai. A fua i ai i le taimi lea na aumai ai le finagalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai, o le aso 20 o Tesema faatoa fai ai le faaiuga i le mataupu i le tofa Ale Alevena, ae faatoa tusi mulimuli atu ia le Afioga a Fonotoe. A fua la i le pei ona fai atu lau Susuga Tuilaepa, o le taimi. A fua la i le taimi lea ua faatino ai le tulaga lea, o lea ua talafeauga ma le, o lona uiga, ua leva ona silafia e le Afioga i le Fofoga Fetalai le mea e tatau ona fai. E ala lea ua a faapea loa o le a fai ni moliaga o le tofa Ale Vena Ale ma le tofa Tuuanasii Leota, ia e tuu aso e 14 aso. E tuu aso e 14 e le Fofoga Fetalai ia Ale ma Tuu e aumai ai se la tali, pe la te talia, pe la te teena. Ua a fua i ai le pepa molia lea ua tuuina atu e le Fofoga Fetalai ia Ale ma Tuu. O le faasinoala lea le 142 o le Tulafono o Faiga Palota. E pau lava le fesili, pe ioe pe tetee, ua tatau ona faaavanoa o la nofoa, ae toe o e toe fai faiga palota. Lea foi na ta faamalamalama e le talu ai, afai nei e ioe i le pepa molia lea a le Afioga i le Fofoga Fetalai, a ioe Ale ma Tuu, ia ona fai loa lea o le faaiuga a le Fofoga Fetalai. A o la foi la e manino le faasinoala a le 143 a le Tulafono o Faiga Palota 2019 i se tasi o mafuaaga e faamaonia ai se faaavanoa o se nofoa o se sui usufono o le Palemene pe afai ua ioe lena sui usufono i moliaga ia e tuuina atu e le Fofoga Fetalai. O i ina la, tasi lena vaega e faamaonia ai le faaavanoa o se nofoa. O lona uiga la, a ioe Ale ma Tuu, ia ona faaavanoa loa lea o nofoa, ae toe o toe fai faiga palota. Afai la e tetee, e le ioe i moliaga ia ua tuuina atu, ia, e le faia la e le Fofoga Fetalai le faaiuga po o le Palemene se suesuega po o se faaiuga. O ai la e fai? E fai e le Faamasinoga Maualuga e tusa ai ma le faasinoala a le mataupu 47 o le Tulafono Faavae ma le mataupu 14 ma le fuaiupu 142 o le Tulafono o Faiga Palota 2019. La e manino ai, afai e tetee ia ni sui usufono i moliaga, ia ona fai loa lea o se lafo e faatu le lafo, ae ave le mataupu i le Faamasinoga Maualuga e iloilo e le Faamasinoga Maualuga ma fai ai lana faaiuga. O le isi la mafuaaga lea e lua ai mafuaaga e faamaonia ai le faaavanoa o se nofoa o sui usufono lea e tautala i ai le fuaiupu 143 o le Tulafono o Faiga Palota 2019, muamua, pe afai ua ioe le sui usufono i lona moliaga. Lona lua, pe afai ua fai se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e faaavanoa ai le nofoa o le sui usufono. Lea e manino lava le Tulafono. Ma ou te iloa foi, se o la e malamalama lelei lava le Afioga i le Fofoga Fetalai i lana matafaioi la e fai. E le tau faatonua atu e se isi le Fofoga Fetalai, e sao le Fofoga Fetalai. E le o, e le o, e le o, o le upu foi lea e masani ai tatou, e le o i ai Tuivalea i le Fofoga Fetalai. Ma o le Fofoga Fetalai foi e le o se tamaitiiti nofonofo i lalo o se fai sau Fofoga Fetalai. O le mea na e, ia, pei ona ou fai atu, o le va fealoaloai o le mea pito sili lena na taua. Ia e foliga mai, se pei ni Palemene a ni tamaiti vaeatu le faafofogaaga a Samoa le tulaga lea e vaai atu ai. E leai se tofa, ua i ai le tulaga foi lea ua naunauta, ae galo ai le tulaga e tatau ona fai. Ia aua e upu lava a le atunuu, aua te naunau tele i le i'a, ae manumanu i le upega. O le a le upega? Manumanu i le mamalu o le Palemene. O le mamalu o le Palemene la e tausi e le Fofoga Fetalai, e ala i le lagolagosua a sui usufono o le Palemene. O le tulaga lena e tatau ona taoto ai. Ae pei o le tali atu lena i lou finagalo lau Susuga Tuilaepa. Ia ua matua foi le Fofoga Fetalai. Se ou te iloa silafia Pali, o le popolega tele ai lota ita loto na o taita, o le faafofogaaga a le tatou atunuu. Leaga e tu i tu i tu i lava i le mea o le soifua taufaavalea ma le taufaasese, avaga le faalogo. O ananafi, e oo mai le taimi nei, se i vaai i le faleie ua savalia nei, lea o le a savalia le 2 tausaga. Ae na toe afea lava ananafi le saunoaga, ioe, a le la foi itu. Ma faapea mai, o le uluai solitulafono, o le uluai soli faavae lava le faatautoga na faia i lalo o le faleie. Ma o lea ua faapea mai, o le amataga lea o le vevesi o le Palemene ma Samoa seia oo mai lava i le taimi nei, o le mea lea na fai i lalo o le faleie. O le a sau se i faamanino lava si vaisua lea Papalii, pe te amata po o fea e te amata mai ai, a ia aua ne i vave avaga le faafofoga a le atunuu. O le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, sa i ai lava le lagona e ailoga e toe talanoa nisi i lenei mataupu ua loa, o lea ua see le vaa o Samoa, o lea ua see i luma. Ia ae peitai ane, o lea lava e vaavaai atu lava, ia o lea lava e laga mai laga mai le faatautoga lea sa fai i lalo o le faleie. Ma ua talofa foi i le atunuu ma lana faafofogaaga. Sa na laga, o le upu foi lea, aua ou te manatua o le tasi lea, o tasi lea upu a le Susuga a Tuilaepa e masani ona saunoa i totonu o le Palemene, vaeatu lava le faafofogaaga a le atunuu, e saga sasa lava le manu ua mate. E pei pe saga sasa lava le solofanua ua mate, vaeatu le faafofogaaga a le atunuu. O le mea lena, o le mea foi lena e tau, le upu foi lena e tatau ona fai i lenei mea. Ia o lea ua, ia ae a tuu lava le tulaga e tatau ona i ai, ia se i ta toe asia la le, aua o lea e tau faalogologo atu, o lea lava e aumai ma saga aumai pea, e soli tulafono ma soli faavae le faatautoga lea sa fai i le faleie. Ma e le na foi ma le laina lau Susuga Tuilaepa, e oo lava i le, e oo mai lava i le taimi nei, e le gata o faamatalaga ia e aumai pea e le taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP ma nisi o latou sui e faga agai i le faigamalo. Ia o la foi e faga agai i le susuga Taulapapa Brenda Hefa Latu, ma le afioga ia Matafeo George Latu, ia ma tau atu ai ia ma Savaii. E foliga mai o Savaii o ni tagata fai mea leaga ma tulaga faapena. Ma e le upu foi lea lau susuga Tuilaepa, e lagona lava le mafatia o le loto, e lagona le faanoanoa. Ia saga fai lava i fea. E tatau, le taimi lenei, o lea ua tatau ona tutu faatasi e saili se manuia o le atunuu. E le maua se manuia o le atunuu i ituaiga mea faapea. Saga aumai pea, saga aumai pea, a la ua silafia e le atunuu ua uma i ai faaiuga a le Faamasinoga i le mataupu lea. Ma ua uma foi ona faasao e le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasinoga o Talosaga le mataupu lea. Silafia foi lau Susuga Tuilaepa, ina ua maea le faiga palota, lea na amata mai loa le vevesi, ina ua tuuina atu le sui faaopoopo. O le taumafaiga lea, ina ia, ua agai foi le afioga ia Tuala i le FAST. Taumafai loa lea o le HRPP e avatu le sui faaopoopo, ia faatutusa le numera, faatutusa le tai 26, ina ia mafai ai ona toe faataape ae toe o e toe fai le faiga palota. O le fuafuaga lena sa fai i luga o le latou, le talitonuga o le Vaega Faaupufai a le HRPP, a toe faaleaogaina le palota tele lea na fai, ae toe foi e fai le faiga palota, o le mea mautinoa e manumalo mai latou, lo latou na talitonuga sa i ai. Peitai ane lea na fai le faaiuga a le Faamasinoga e faatatau i le tulaga lea i le 10% ma sau ai loa, ia, e faaleaogaina le tofiga lea na fai, ae tumau pea le fuainumera 26 i le 25. Ma aumai ai loa i ina ma le poloaiga a le Faamasinoga Maualuga, e tatau ona usuia le fono a le Palemene i totonu o le 45 aso e tusa ai ma le faasinoala la e tautala i ai le mataupu 52 o le Tulafono Faavae. Faaiuga lea a le Faamasinoga Maualuga lea na aumai i le aso 17 o Me 2021. O lena la faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, manatua la, o le 45 aso, e maea i le aso 24 o Me 2021. Aumai loa le faaiuga lea i le aso 17 o Me 2021, fai loa ma le malelega a Le Ao o le Malo. o le a usuia le fono a le Palemene i le aso 24 o Me 2021 e tusa ai ma le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Ae peitai ane e le i atoa se aso o lena malelega, ae toe sau le isi malelega, ua faaleaogaina lana malelega, o le a le usuia se fono i le aso 24 o Me. Ia, lea na silafia uma e Samoa fetuunaiga sa fai, ma fai ai lava le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga i le aso Sa, le aso 23 o Me, e faaleaogaina ai le malelega mulimuli a Le Ao o le Malo, ae usu pea le fono i le aso 24 o Me 2021. O le tulaga lava la lau Susuga Tuilaepa, o lea e manino. O faasinoala uma ia faaletulafono. E ui i a latou faatinoga sa fai, faatinoga a le FAST, faatinoga a le HRPP, o lea ua aumai le faaiuga a le Tulafono e tauala mai i le Faamasinoga Maualuga, e tatau ona usuia le fono a le Palemene i totonu o le 45 aso, ae uma le 45 aso i le aso 24 o Me 2021. Ia, o le poloaiga a le Faamasinoga. O le a le mea na tatou iloa? Agai atu le FAST e faatino le faatautoga, a ua loka le Palemene. Ua loka. O ai la na lokaina le Palemene? O le fesili lena. O ai la lea soli Tulafono? O ai lea soli Faavae? O ai lea solia faaiuga ma poloaiga a le Faamasinoga? O le fai, o le itu lea a le HRPP. O latou na lokaina le Fale Fono. Lea na mafua ai na le ulufale i totonu ia le Vaega Faaupufai a le FAST ma le mamalu o le atunuu, na o atu le taeao na mo le faatautoga. Ia, o le mea foi la e leaga ai, na ona fai o faatonuga, na o lea nonofo mai tua, ae amo e le aufaigaluega a le Fono. Lea ua aafia atu ai le sa avea ma failautusi o le Fono i le tulaga lea, e fai e latou faatonuga, ae amo e le, ae amo e le, e le, e le, e le taitai o le, e le, foi, e le, e le failautusi o le Fono, ma lea sa avea ma Loia Sili. Pau lava le mea kama na o le faatonu na o le nofonofo mai, e faatino e nai tagata faigaluega. Lea la ua tatou vaavaai ai. Lea ua aafia ai fua nai tamalii ia o le atunuu, nai tagata faigaluega, ona o faatonuga sese sa o latou faia. E manino lava le tulaga. Ia, o le mafuaaga la lena, lea na ala ai ona faatino le faatautoga i lalo o le faleie. Ona o le a? Ae manatua foi, e le i faapea o faleie na fai e faapitoa, a mea e o atu fai ai le faatautoga. O faleie na fai e o atu le atunuu e malolo ai. Aemaise ai pe a faapea ne i te i ua tumu totonu o le Palemene. Ia, a la e i ai faleie e mapu ai. A ua aoga la le fai o faleie na. O lea na faatino ai le tulaga lea. Ae manatua foi la, aua lea na matau uma Samoa, e fai ai le faatautoga, o le a po le aso. Ioe. A o le agaga na i ai le faiga, le FAST, e tatau na faatino le faatautoga. E le i uma le aso. E le i uma le aso 24. Aua e uma loa le aso 24, ua uma i ina le 45 aso. Lea e tautala i ai le Tulafono Faavae. O le fesili la, pe faleie po o le a lava le fale e fai ai le faatautoga, ae ia faatino i le aso mulimuli e maea ai le 45 aso. Lea la na faatino e le faigamalo, lea na faatino e le FAST le latou faatautoga. Le latou faatautoga lea e saga pisa mai pea le susuga Tuilaepa e soli Tulafono ma soli Faavae, ia ma soona fai mai ai ma le susuga Taulapapa ma le afioga a Matafeo, faapea mai o i laua ia lea e mafua uma ai nei sese. Ae manatua la lau susuga Tuilaepa, na uma loa lea o le faatautoga lea i le aso 24 o Me 2021, ave loa le tagi a le HRPP ma le sa avea ma Loia Sili, ave i le Faamasinoga Maualuga e soli Tulafono, soli Faavae, le faatautoga lea sa fai i lalo o le faleie. Fai le suesuega a le Faamasinoga Maualuga i le aso 28 o Iuni. Fai loa le suesuega ma le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga i le aso 28 o Iuni. Sau le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e soli Tulafono, soli Faavae, le faatautoga lea sa fai i lalo o le faleie. Sau ai ma le isi vaega o le faaiuga, ae ua tuuina atu le 7 aso. 7 aso. 7 aso e tatau ai na fono loa le Palemene ina ia faagaioi ai tiute o taitai ma sui usufono o le Palemene, la e tautala i ai le Tulafono Faavae. Peitai ane, e le i fiafia i ai le HRPP i le ma fai mai le latou saunoaga, o siusiu o le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Na manatua la, e le i apilia e le FAST le faaiuga lea lau Susuga Tuilaepa. O lea ou te iloa e ui ina faiaina le FAST, e latou te le i apilia le faaiuga lea a le Faamasinoga Maualuga. O ai na apilia? O le HRPP ma le sa avea ma Loia Sili. O i latou ia na agai i le Faamasinoga Apili ma ave le faaiuga lea ona e le fiafia i le 7 aso lea e faatonu mai e tatau ona fono ai le Palemene. Ia, a le fiafia, a le a le mea na o ai i le faiga palota ma filifili mai e sui usufono e omai e fono, e mai e form up le Palemene. O le tulaga la lena mo le silafia e le paia ma le mamalu o le atunuu, o lea ua sau le iuga a le Faamasinoga Maualuga e soli tulafono, soli faavae le faatautoga sa fai i le faleie. Na talia e le FAST, na talia e le FAST le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. O ai na tetee? Na tetee le HRPP ma le sa avea ma Loia Sili. O loa ave le faaiuga lea i luga i le Faamasinoga o Talosaga Apili. Lea la na fai ai loa le suesuega a le Faamasinoga o Talosaga Apili e tauala mai le apili a le Loia Sili. Lea na fai ai lana faaiuga i le aso 23 Iulai 2021. O le a le faaiuga a le apili na aumai? O le faatautoga na fai i lalo o le faleie e le Vaega Faaupufai a le FAST i le aso 24 o Me 2021, o lo o talafeagai e tusa ai ma le Tulafono ma le Tulafono Faavae. Ma o lea ua faamaonia e le Faamasinoga Maualuga ma faapea mai ai, o le taimi nei o le numera, o la e i o i le FAST le numera e form up ai le faigamalo, ma o le Malo foi lena. O le faaiuga la lea na fai i le aso 23 o Iuni 2021, o le faaiuga a le Faamasinoga o Talosaga Apili. O le faamasinoga lea e gata ai le maualuga o faamasinoga. O la ua fai mai, faatautoga i lalo o le faleie, o lo o tusa ai ma talafeagai, tusa ai ma le Tulafono Faavae. A o lea la e saga mai pea, saga mai pea. O lea la o le mea malie la, e manatua foi lau susuga Tuilaepa, o isi ia vaega lea na molia ai le susuga Tuilaepa ma le tofa Lealailepule i le contempt of court. Contempt of court. Le aumai o le faaiuga a le faamasinoga, o lea foi ua aumai le faaiuga a le faamasinoga, ae le usitaia lava. Ia, lea na agai fai solo tetee ma tulaga faapena, ma faifai i le faamasinoga, faifai i le FAST, tulaga uma, lea sa molimauina uma e si o tatou atunuu nei faiga sa fai. I le tetee lava lea i le faaiuga o le Faamasinoga Maualuga. O le fea la na fai ai le tetee? A lea ua faamaonia. Ua faamaonia le contempt of court, le faalea migao i le faamasinoga, ma le lē usitaia o ana poloaiga ma ana faaiuga. Lea ua faamaonia ai le solitulafono a le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule. I le matau atu la i le saga aumai pea, saga aumai pea, o le tulaga lea lau Susuga Tuilaepa ma faapea mai ai lava le taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP e soli tulafono, soli faavae, le faatautoga lea na fai i le faleie. O le upu moni, tasi na contempt of court. Aua, o la e manino le Tulafono, e eseese auala e molia ai tagata i lalo o le mea lea o le contempt of court. Tasi lea auala e mafai ona molia ai oe, o lou le aloaia o se faaiuga a le faamasinoga. Mafai ona molia ai oe le contempt of court. O le mea la lea, e ui i le, aua o la e i ai lava le mau lena, o la e faailoa o latou aiatatau faale-faavae e taoloto ai le tautala. Ae aua foi ne i galo, o lea ua i ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, e i ai le tuaoi o mea. E i ai le tuaoi o aiatatau faale-faavae. E pei la o le tulaga lea. E le faapea aumai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o le mea lea e fai, ae faatino lou aiatatau e te saoloto ai lau tautala e te tetee i le faaiuga, ona le molia ai oe, ona le molia ai lea o oe. E manino lava lau Susuga Tuilaepa. I le matau atu la i le mataupu lea ua e toe saunoa mai lau Susuga Tuilaepa, ma o lea foi e matauina e le atunuu, o le a lava e saga aumai pea e solitulafono, solifaavae le faatautoga na fai i lalo o le faleie. O se solitulafono le mea na e fai. E le o se faaiuga a le FAST le faaiuga lea. O le O le faaiuga a le Tulafono e tauala mai i le Faamasinoga pito sili lava ona maualuga i Samoa, o le Court of Appeal. Lea na auala mai ai le mea lea. Lea e manino, o le faatautoga i lalo o le faleie o lo o tusa ai ma le Tulafono Faavae. Peitai ane lea e saunoa mai pea le Taitai o le Itu Agai ma nisi o le Itu Agai e soli faavae ma soli Tulafono. That's contempt of court, lau Susuga Tuilaepa. O le upu moni lava lena. Afai la o lea lau Susuga Pali, ia o lea sa, e sa sasolo, apili atu lea mea, apili atu lea mea, apili. Ae le o i ai se avanoa e mafai ai ona la apilia la le contempt of court ma le contempt of parliament. O le a sou finagalo i le vaega lea? Pe a faapea lava la ua fiafia e o e ave i le faamasinoga toe iloilo ia mea ia, le a la le mea ua le ave ai ma mea ia e lua lau Susuga Papalii ma le faaaloalo? O le fesili foi lena o lea e fesili ai i le taimi lenei. Aua afai lava o lea lava e tetee, aua o le a la le mea na le agai ai e apili le faaiuga a le Supreme Court? Lea ua faamaonia ai le contempt of court. Manatua, it's a criminal. O le mea lea, it's a crime, o le criminal charge lea na faatino ai le soligatula le faaiuga a le Faamasinoga o Soligatulafono. O le soligatulafono i lalo o le Tulafono o Soligatulafono, le mea lea e tau o le faalemigao i le Faamasinoga, contempt of court. So once la e faamaonia ai e le Faamasinoga se soligatulafono i lalo o le Tulafono o soligatulafono, o le a le tau e tau ai oe? O le tagata solitulafono. O le mea, o le upu moni lena lau Susuga Tuilaepa. O lea ua faamaonia la soligatulafono. O le fesili la sa tulai mai, aua o le mea foi lena sa ou mafaufau i ai. Afai lava o la e mama le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule, e la te le i faia se soligatulafono, tatau ona o e apili le faaiuga lea a le Faamasinoga Maualuga. Tatau ona o e apili. Ae peitai, e leai se apili na faasaga i ai. Aua o lea foi la e maua fai mai se i fai mulimuli se la apili. Ia, a koe fai ua pasi le taimi. Ia, e pei la o le tulaga lena lau Susuga a Tuilaepa. E lagona ai pea, ia, tailo i ai i le faamasinoga a le atunuu, ae i lou ia lava talitonuga, ia, o mataupu nei, se afai la ua aumai le faaiuga a le faamasinoga, tatou talia. Pe sese pe sao, talia le faaiuga a le faamasinoga ua aumai. Lea foi ua aumai le faaiuga a le faamasinoga e faatatau i le afioga a Toomatanoa, la ua talia, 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 tatou see i luma. O le tulaga lena. A o le tatou toe o, toe o i tua, toe o i tua, toe o i tua, e faafefea la ona maua se toafilemu o le atunuu? Faafefea ona maua se toamalie o le atunuu? Ia a latou la e fai le tulaga lea, ae femisaai ai le atunuu. O upu e lafo i luga o upega tafailagi, oka, oka, oka Tuilaepa e matuia faamatalaga e talafo. Ia, o ai e saga fai i fea lenei mea? A saga fai i fea? E solomua mai ia latou. Se faafilemu le atunuu. Faafilemu le atunuu. Tatou agai i luma. Taatia ia ngā mea ua uma i ai iuga o le faamasinoga. Tatou talia, tatou agai i luma. Ae saga fai pea, saga fai pea, fai pea. Ia, tailo i ai lau Susuga Tuilaepa e faamasino mai ia le tatou tapaau i le lagi i le tagata ma lana mea o fai. Faafetai. Ia, e pei o uiga lava nei o nei auaunaga tatou te faia, ia faasagatonu, leaga e tui pea, tui pea le faafofoga a le atunuu. E i ai lava le isi e liliu ai lana faafofoga. Ia, ae le mafai la ona taumafai e aumai le faavale, ae tatou nofonofo ai. O le talitonuga lea, e le mafai ona nofonofo, e tatau pea, e popole i le avaga o le faalogo, o le faafofoga. O le mea lena e popole i ai le taofi. E to foi lou pulou i lau susuga e le selu atu Papalii, ae o tiute ia ma faiva o lo tatou valaauina lea, ina ia aua ne i liliu ma avaga le faalogo o le atunuu ma toe agai ai le atunuu i le tifato o lana faigamalo. Leai, leaga o tatou e alu i luma, e le alu solomuli se mea a tatou. E i ai la Papalii ma le, o le talanoaga lea ananafi, lea na ou, lea na ou toe fesili i le faleie lea. Ae sau ai la ma le fesili lea a le alii lea o ai le igoa? Sioeli. Faamalulu i le taua o le suafa, ae leaga e tatau lava ona ou faailoa mea ia. Ae sau, o le fesili, e tatau alii Tuilaepa ona ave se tupe ma le Toa Samoa? Mary, sole, se ou te le iloa faamatala uiga o nei mea, a o lea e manino lava i le atunuu ia mea o lo o tulai mai. O le a sou silafia i le vaega, ae tali Tuilaepa, se o mea e tatau ona fai. O mea ana o tatou tu, ana o le Malo, ana o le HRPP lea e tulai mai, fia sefulu afe a le tamaitiiti o le a le mea e fai. Se i aumai sou silafia faaletulafono i lea tulaga faamolemole lau Susuga Papalii. E i ai le upu foi lea i le aganuu lau Susuga Tuilaepa o le faasiliaupule. Ia. Ae ou te taua e au ia tulaga faapena mo le fuaao. Fuaao. Ua fuaao le faigamalo i ituaiga, i nei ituaiga manatu faapea. O le upu moni, se leai lava ma se Samoa e le fia fai mea lelei i le taimi lenei lau Susuga Tuilaepa. O le upu moni foi ana i ai foi ni au fia miliona, ou te fai atu lava e aumai, e totogi le au uma i le Toa Samoa e aumai nei i Niu Sila. O le upu moni lena. Ma o agaga uma na o tagata Samoa e fia fai mea sili ma fia fai mea lelei i ana tama fanau, lele ua tuua, tuua, tuua Samoa i le mea maualuga. E leai la se isi e nofonofo vale i le taimi nei. O le upu, o le mea foi la lea ua laga mai i le tulaga lea, o le uiga lena o le tala, se aua le faasiliaupule. Aua le fuaoa le taitaiga a le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Aua o le upu moni foi, ia e ta te le tau faatonua atua le faigamalo i le mea e tatau ona fai. Moni lelei. O la e la te silafia le mea e tatau ona fai. Au foi na silafia lau Susuga Tuilaepa. O mataupu faapenei, e i ai faiga faavae ma taiala a le Malo e mulimulitai ai. Ae le mafai na tuua i lalo le mea maualuga ua tuu ai e alo ma fanau ia le igoa o Samoa. E le mafai na tuua i lalo e le faigamalo. Silasila foi i le mea lea na siampini mai ai le tatou taitoafitu i le taamilosaga foi lea a le Taitoafitu o le Lalolagi i le 2009, le 2009 le 2010. O le a le mea na fai? Na fai ai foi e le faigamalo le le faaaloalo i tama sa latou tauina le tau. Ma ou te lagona foi, o le tulaga foi lena, aua o lea lava e maua tala saua o le va, e malaga le Toa Samoa i Samoa, ma o le mea ua tatau ona fai. O le mea ua tatau ona fai, malaga e ave se faafetai i le tapuaiga a le tatou atunuu. E ui lava ua taape Samoa i so o se tafa o le lalolagi, ae pei o le tatou faasinomaga e tatau ona agai i ai, e tatau ona agai i Samoa e momoli i ai le agaga o le faafetai. Ma ou te lagona, Ma tali mai le atunuu. Ma tali mai le atunuu. Ae ou te lagona, ia o le tulaga lena, e le o nofonofo, e le nofonofo ai. E le faapea atu le Toa Samoa na, na sosola ai laia o le Palemia ma lana Kapeneta. Se se ou te le iloa po o le a le ituaiga tau e tau ai. E ta te taua lava mo mea o manatu faatamaiti nei, manatu faapenei lau Susuga Tuilaepa. E leai se silasila mamao, ma le mea lea o le tausi le va fealoaloai. Ma o le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa, ou te lagona, aua e pei ona ou fai atu, e i ai faiga faavae ma taiala a le Malo e tauala mai i faaiuga a le Kapeneta. Ma e i ai foi la mea e fai lava i le taimi lena ma uma ai lava, ia toe fai i se isi taimi, tulaga faapena. E tai pei la o le mea lea, lea ua aumai nei i le tulaga lea i se meaalofa a le Malo. Se o le mea e tatau ona fai. O le mea e tatau ona fai. Ae o la e i ai le faatofalaiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta e silasila totoa i lena mea. E le o se, e le o se mea lena a tatou o le faatonu atu e tatau ona fai ma e leai, o la e i ai le tofa i le Palemia ma le Kapeneta e faatu. A o le mea e tatau ona fai lau Susuga Tuilaepa, pei ona ou fai atu, se aga tele ni ta tupe ua fai atu ua totogi nei lava le, ua totogi nei lava le vaalele e alu e aumai uma tama ma aumai e faataamilo i le lalolagi. Ioe, e te talitonu i lau tala lea o le a fai atu Papalii. Ua ou faalogologo, ti i luma, ti i tua, ti i luma, ti i tua, faalogologo. Sole, se ai o le mea lea e tau o le tau faavalea alii. Ou te le iloa pe te talitonu i lau tala lea e fai atu. O le manumanuga a lou tagata, o le faafofogaaga a le atunuu. Ou te popole ina ne i, aua e tui pea, tui pea mo le ola tau faavalea o le tagata, avaga le faalogo. Malie lava. Ioe, pei o le, o le, o le popolega lena. Ae ua ou manatu lau susuga Papalii ona o le ta taimi. E avatu le avanoa. Ioe, faaagaaga pea sau tala mulimuli, se taimi e avatu sau tala ou te le selu leaga e moi e te talavou, ia ae e augani lava i le pule faasoa a le Atua, ia umi le soifua ma le ola. Leaga e aoga mea ia, e aoga le soifua aoaoina i le faalogo a le tatou atunuu. E lape loa le mea lea i le faafofoga a le atunuu, e vave liliu lava, e vave liliu lava le faalogo ma sui le mea e agai i ai. Pei o lena e agai i ai, umi le soifua ma le ola. Ae avatu le avanoa, ia aumai sau saunoaga mulimuli e agai tonu lava i mea ia, ia ma le tautua matavela a le tatou Toa Samoa. Ua logo i, logo a le lalolagi o Samoa i so o se tafa i le mea ua sii ai le tatou atunuu i fanau a tama tataa, tagata tataa o Samoa, na latou siia Samoa i le tumutumu. Ma le faaaloalo. O le faafetai lau Susuga Tuilaepa, atonu ua maua foi le avanoa i lenei itula e faaleo ai se agaga o le faafetai, ia ma le vivii ae le loto i le Atua ona o ana faamanuiaga, ia e tauala mai, tauala mai alo ma fanau o le atunuu sa o latou tausinio i le taamilosaga lea a le Lakapi Liki po o le Lalolagi. E manatua foi, e talanoa ai pea, a tau loa le se taamilosaga mo le ipu o le lalolagi po o se World Cup, e tausinio uma atunuu, e tausinio uma atunuu o le lalolagi. A oo la se atunuu i luga lau Susuga Tuilaepa, o i ina e tau mai ai le maualuga o le finau, ua finau ai tagata sa latou tauina le taua. O le tulaga lea na sau ai le tatou Toa Samoa, aua na faiaina loa i le amataga ia Egelani, amata loa ona tauteva le tapuaiga a le atunuu. Ae peitai ane, e le i tuumama ai. Manatua foi na faatoese mai tama. Na faamaulalo mai tama i le atunuu. Moni lelei, sole. Na faatoese ma faamaulalo mai ia alo ma fanau i le latou taaloga muamua ma Egelani, ona o le tulaga ua oo i ai le taumafai. Faatoese ma faamaulalo. Ese le manaia o lena mea Tuilaepa. Lelei. Ese le matagofie. E ui lava o lea tatou te iloa e le faigofie, a o lea lava sa faasifo ma faamaulalo tama taaalo. Ia, o le a la le mea lea na tatou vaavaai ai? O le a le mea lea na tatou matauina ai? Sau malo, sau malo, sau malo, oo lava i le suega siamupini. Lea na tatou matauina ai. A. O le tulaga foi lea upu a le atunuu, o faiva e tapuaia, o faiva na e manuia. Ma e le sili foi le ta'i nai lo le tapuai. Malie la. Tapuaiga a le atunuu. O le a le mea na faamuamua e alo ma fanau ia o Samoa? O le tapuaiga a Samoa. Amata mai lava i so o se fatafaitaulaga i le aufaigaluega totofi a le Atua, mai tumutumuga o le atunuu seia oo lava i a tatou fanau, se na tapuai uma lava Samoa. Moni lelei. Tapuai uma lava Samoa. Ma o lea e le i pine le tulaga sa tatou matauina lau Susuga Tuilaepa. I totonu, leai se vaipanoa o le lalolagi e le i faia ai ni solo taavale. Tai, moni. E le i feoai Samoa ma faalealea le tagavai a le atunuu. Ona o le a? E faapena le agaga o le Samoa. O le agaga o le Samoa e oo loa i mea faapenei, e tu maualuga le Samoa, e sii i luga le Samoa. Ma o le tulaga la lena lau Susuga Tuilaepa i le matau atu i le tapuaiga a le atunuu ma le faatinoga na faatino ai e alo ma fanau, e lagona lava le agaga o le faafetai. O au ia lau Susuga Tuilaepa, na gata lava ita i le semifinal. Ua lava ma kokoe ngā mo ka ika. Ua lava ma kokoe ngā mo ka ika. O le final, ia ua se mea foi ngā le ahe. Nga uma loa semifinal ka ko malo e angelagi, ua lava ma totoe. Ua pinge auro ia ka ika. Ia, ua lava, ua ia kai maualuga lenei, ia. A tau Engelani o le au a Peretania. Ia. Ia, ae fika ifo le faitau aofai o kaka Peretania, e faitau miliona, miliona, miliona. 200,000 a tatou. Ae fua ifo ia tatou, e uiti uiti e se tamai Samoa. Sa mai mea Samoa, se vai e le mea lea ua fai. Lea ua faiaina ai le au lea a Engelani. Ia, o le taaloga ia ma Ausetalia. Ia, o le taaloga ia o le taaloga a Ausetalia, lau Susuga Tuilaepa. Moni. Pei o le taaloga lava lea o le taaloga sa faafailele mai totonu o Ausetalia. Ma ou te lagona foi, o le toatele o alo ma fanau ia e taaalo mo le tatou au, e taaalo i totonu o kalapu lea i totonu o Ausetalia. Ma o le agaga fiafia lena ma le agaga o le faafetai. Po o le a foi le tulaga na i ai le taumafaiga i le taaloga mulimuli, lea sa tatou vaavaai ai ai, e uma lava le taimi la lava e finau lava. La e finau lava alo ma fanau a le atunuu. O le upu moni lena lau Susuga Tuilaepa e momoli atu ai le agaga o le faafetai, e faafetai tele i le i tama fanau sa tauina le taua e tauala mai i le tatou Toa Samoa. Ia, e le gata i lea, ia o faiaoga, o le pulega, ia i latou uma lava i le afioga i le Taitaifono po o le afioga i le Peresetene, i le afioga ia Sua, ia Tagaloa Faafouina, ia ma le tulaga i le tatou Pule Sili i le susuga ia Tuiletufuga Fritz, ia ma si tama o Tuilagi Lauaki Fritz, ia le tama o Feleki, ia ma i latou uma, latou uma lava sa taumafaiina le tatou au, ia e le mafai ona galo, le mafai ona galo le tulaga maualuga lea ua oo i ai si tatou atunuu e ala i le taumafaiga. E momoli atu ai le agaga o le faafetai. Faamalo foi Samoa le tapuai. E le faigofie le faiva o le tapuai. Ae malo faafetai mo talosaga. Ia, lea ua tatou vaai ua iu ma le manuia le taumafaiga a alo ma fanau a si o tatou atunuu. Ia tatou ave lea i uta, tatou foi pea le viiga ma le faafetai i le Atua, ia ona o le tulaga maualuga ua i ai le taumafaiga a le atunuu, a le Toa Samoa. Papalii, lea sa ou vaai atu pei sa ese le mea na agai i ai lau tapuaiga, pei lea sa e tapuai i Ausetalia. Ia, e le o le avanoa lelei lenei e avatu ai sau faafetai foi i le sa outou tapuai faatasi. Faafetai, ia e faafetai foi aua e fai le final o la e i Ausetalia i le taimi lena a lau Susuga Tuilaepa i ina i Melepone. Faafetai atu ai foi i le tofa ia Lega Pemelika Mariner, ia faapea foi ma le faletua, ia ma le afioga ia Teo Anthony Sofe ma le faletua, ia faapea le paia ma le maualuga o Samoa na maua foi le avanoa e matou te feiloai ai i faamoemoe sa fai i Melepone. Ia e momoli atu le agaga o le faafetai ia lo outou alolofa ma lo outou agalelei, ia o lea ua iu ma le manuia le tatou faamoemoe. Lea foi ua toe taliu mai le uto i inei i Aukilani i le mea ua maua ai. Ia faafetai, viia le Alii. Ia, ona faapea ai lea ma se tala o lea ua tia uma ma le ta taimi, ia, Tatou e feiloai i le vaiaso fou. Ia maua le malosi lau Susuga Papalii. E le faigofie le tautuaina o le tatou atunuu i le galuega faale-mafaufau ma le faamalamalamaina, aemaise o mea tulafono ma mea o lo o faanenefu ai le tatou atunuu i tulaga faapea. Ia, ou te manatu foi, ta te seelua i lau faafetai i le tatou au, ia ma ta te vaa e tasi lena, ia, ae faatofa maia i le tatou atunuu ma ta taumavae i lenei itula afiafi. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, e momoli atu foi le faamalo ma le faafetai i lau Susuga Tuilaepa. Malo le tautua atunuu. Faafetai le faaea atunuu ma le faaea Malo. O le tatou faiva e fai faatasi, o le tauala mai le tatou auaunaga i le siufofoga o le taeao fou o le taulogologo, aemaise o le faamaninoina o ni mataupu ina ia aua ai ne i taitaiseseina le faafofogaaga a le atunuu ia ma mea o lo o tutupu mai. Ia malo foi le onosai. Ou te lagona e ou te manatua lava le saunoaga a le Susuga ia Laaulialemalietoa, ia ua pupu lona tino. Ua pupu lona tino i faamatalaga e talafo mai. Ou te lagona foi e faapena lau Susuga Tuilaepa. Faapea foi o matou tagata i upu e lafo mai e nisi. Ia, e pau lava le mea e fai e tatou o le tatou faamagalo. Tatou faamagalo i ai. Upu lava a Iesu i luga o tatou, tatou faamagalo ia i latou ua latou le iloa le latou mea ua fai. Ia, e momoli atu le agaga o le faafetai, ia ona o le auaunaga faaauau. Aua ne i vaivai ai, aua ne i vaivai ai lou finagalo lau Susuga Tuilaepa. A ia tumau pea le faatuatua i le Atua ma folau ma le faatuatua, ia e taunuu ai ma le manuia. Ia, e avatu foi vai malu i puega i le faafofogaaga mai a si o tatou atunuu. Ia, o le a foi se upu ua paopapa ma ua le tautamalii i lau faafofoga ma lau silasila mai, ia faamagalo mai so matou vaivai. Ia ae taitai atu lo outou soifua, maua so matou ola. Ia toe aulia foi le vaiaso fou i le aso Lulu Niu Sila nei, a o le aso Lua i ina i Amerika. Ia ona tatou toe feiloai ai laia i le tatou polokalame faaauau. Ae o lau tatalo mulimuli lava lau Susuga Tuilaepa, tatou tatalo pea i taitai o si o tatou atunuu. Tatou maua pea, tatou tuu atu pea i le Atua si o tatou atunuu ma ona taitai, o a mea o lo o taumafai ai latou, ia aualiitia e le mana o le Atua ina ia manuia Samoa. Ia, si matou upu lea i lenei taimi, ia manuia foi lau Susuga Tuilaepa ma le aiga, ia ma toega o totoe o le ta polokalame ma le faasoa i lenei aso. Ia faafetai ma soifua ma ia manuia. Ua tonu lena lau Susuga Papalii, ua manatu o lena foi ta vaa e tasi lena, ave lena i uta e fai ma faafetai i le au tali uta, ia ma le au faamuli mai. O le tatalo foi lena e tasi e moni a au, o le tatou tatalo mo taitai o le tatou atunuu, ia e maua se ai e taitai ai ma le tonu lo tatou Malo, ia e feagai ma le tapuaiga, e faatonu folau le Atua i mea uma tatou te faia. Ae faafetai mo le soifua faamanatu pei ona ou taumafai atu lau Susuga Papalii, e le selu atu lava, ae tau lava ina ia faafualoa le soifua ma le ola, e le faigofie tiute ma faiva feagai ma tatou. Mo le taimi nei, alofa tele atu ai i le faletua ma le nofo a alo, ia ma le tina matua ma si o tatou nuu i Aukilani ma Niu Sila atoa. Ae mo le taimi nei, ia tatou feiloai i le vaiaso a sau. Soifua ma ia manuia. Soifua ma ia manuia. Faafetai. Faasefo. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, o lea foi ua maea le vaega, lea vaega o le tatou tautua ina ua 48 minute, toe 12 minute tea le itula e 9. Ia, se i tasi ni pese, fai sina pese, oi leai, lea la avatu sao i le taimi nei, a tatou tala fou mai Samoa, ia usi mai lau faafofoga, nisi nei o tatou tala fou mai Samoa. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma Natamua i lenei foi aso. Tala toe tuliloa o le pasese lea na solia i le loli i luga o le vaa i le faaiuga o le vaiaso talu ai, na muamua o tatou lipotia. Ua faamaonia mai nei e le Komesina o Leoleo, le Afioga Auapaau Logoitino Filipo, ina ua fesiligia le Leitio Polenisia. Ua molia ai se alii talavou e 16 tausaga i le faatamala, ua maliu ai le tagata. Faamaonia mai e le Komesina o le ave taavale o le loli lea na moe i lalo o le loli, ae o le alii talavou lea la te faigaluega faatasi Na alu ane faaola le loli ina ua taunuu le vaa i le uafu i Mulifanua. Ua molia e leoleo le tama talavou 16 tausaga i le avetaavale faatamala ua mafua ai le maliu, ma e ono toe faaopoopo nisi moliaga faasaga i ai. E le i talia e le Komesina ina ua tatou fesiligia pe o molia le tama lea o se tagata matua po o se tama talavou. E maua mai i se taimi le tali o lena fesili, peitai, o lo o taofia ai nei i lalo o le vaaiga a leoleo mo le taimi e valaau ai i luma o le Faamasinoga i le masina fou. E toe taunuu ai foi i le aso le isi meli laupasese i le uafu i Matautu, mai le 6 i le taeao ma toe malaga ese ai i le 4 i le afiafi. Tulaga masani ai lava i tapenaga mo le taunuu ai o se meli e malaga mai ai turisi i le tatou atunuu. E i ai papalagi e malaga i tafaoga i tua atu o le taulaga, ma le vaega e miomio solo lava i le taulaga i Apia, ma manuia ai foi faleaiga, o papia, o faleoloa i le taulaga, ae o pisinisi laiti o lo o lau atu a latou foi oloa i luga o le uafu ma maketi. O le nuu o turisi le eleele fou i talaane o le fale o le Malo, ua i ai tapenaga masani e pei o le fale tā tatau, o le fale e vane ai galuega taulima, ma le pito i le sami lea ua taoto mai ai le siva afi ma lana ailao, ae o ausiva, o taumafa ma vaiinu masani. O anapō na molimauina ai tapenapenaga a le siva afi le Afioga a Lene Leota ma le faletua ia Kelea Leota mo le tauvaga faale-va o Malo lea e tapena mo le po o le Aso Tofi, Aso Faraile ma le Aso Toonai o le vaiaso nei. O le a faatino uma lena faamoemoe i le malae o turisi e tatala mo aiga uma. Ua tele le avanoa faatusa i le pu moomoo lea sa i ai i Matautu-tai. 3 po sosoo o le a faatino ai le faafiafiaga o tauvaga siva-afi faale-va o Malo. Saunoa Leota, ua taunuu i inei le ausiva mai Hawaii, o le vaega a Niu Sila ma Ausetalia ma ua saunia foi le ausiva afi a Samoa. O le a tatala ai foi le latou siva afi faapitoa mo le Toa Samoa i le tatalaga o le tauvaga faale-va o Malo 2022. O le a faaauau lava ona le toe i ai ni laina uumi ma le toe usuusu po le aufaisaofaga o le Ofisa o le NPF mo le talaina o latou faamanuiaga faaletausaga, pei o le 2% lea o lo o totoe mai o le faamanuiaga na tala auauai a le aufaisaofaga o lenei tausaga. O le a amata ona maua le 2% mai le NPF i le aso 1 o Tesema le masina fou ma faagata i le aso 23 o Tesema. I le pepa o faamatalaga a le NPF lea o lo o tau mai ai, e le toe maua lenei faamanuiaga i so o se lālā po o se ofisa o le NPF vagana ai fesootaiga televavave. Peitai o tagata ua galo a latou passwords, e mafai ona ui ane i se ofisa lalata o le NPF e fesoasoani atu ia te oe. O le 2% mo le aufaisaofaga lea o le a faauma atu i le masina fou. O se vaega lena na totoe mai o le faamanuiaga faapitoa o le Iupeli auro e 42.35 miliona tālā. Tusa ai ma le Vaega 36 ma le 39 o le Tulafono 1972 a le Faaputuga-tupe mo le Lumanai Manuia o Tagata, sa faamaonia ai e le Komiti Faatonu ma le Pulega le totogiina atu o faamanuiaga faapitoa e tusa lona tau ma le 42.35 miliona tālā aua le faamanatuina o le Iupeli Auro o le Faalapotopotoga. O nā faamanuiaga sa faatulaga i le totogi tupe atu o le 5% faapitoa mo sui faisaofaga uma o le NPF i totonu o le 2022 i lona tau aofa'i e 41.64 miliona tālā. O aiaiga o faamanuiaga e aofia ai le 3% sa mafai ona totogi ma faaaoga ai le upega tafailagi amata i le aso Lua le aso 12 o Apelila 2022, ae o le 2% lea o le a mafai ona totogi atu i le masina o Tesema. Ua faamanatu e le Ekalesia Nasareta i Samoa le atoaga o le 60 tausaga talu ona faavae mai lea foi talitonuga. O le Ekalesia lea o lo o i ai lona lala i Ululoloa ma faamautu i ai ana mea fai tau i le atinaeina o lea foi Ekalesia Kerisiano i lo tatou atunuu. I polokalame o le atoaga o lona 60 tausaga i le aso, e aofia ai le savali faaaloalo e agai atu i le paka o malae taalo i Faleata ma faasolo atu ai i le lotoa o le Nasareta i Ululoloa. Ua faamauina le valaaulia aloaia e aofia ai le Afioga i le Sui Palemia, Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, e fai ma sui o le Malo o Samoa. O le sui o le Ekalesia mai Amerika mo le saunoaga faalauiloa o le aso faamanatu ae o le misiona a lea foi talitonuga i le lalolagi. Ua faatulaga foi aga masani ai o faaaloaloga ma faafiafiaga o tatou agaifanua o lo o vaavaalua lava ma tapenaga o lenei aso faapitoa i tala faasolopito le Ekalesia Nasareta i lo tatou atunuu. E le o vavevave le Ofisa o le Fofoga Fetalai i le mataupu lea e faasaga i faipule e toalua o le HRPP na faamavae mai lena Vaega Faaupufai, le Tofa Ale Vena Ale o Faleata 2 ma Tuuu Anasii o Siumu. Toe 4 vaiaso lea o lo o toe ona usu loa lea o le fono a le Palemene e talanoaina ai moliaga o faipule ia i lalo o le Tulafono. Faamaonia mai e le Tofa Ale le avatu o la moliaga na momoli atu e le Ofisa o le Fofoga Fetalai. O le, o le, o le Tulafono lea, le toe teuteuga lea o le Tulafono o Faiga Palota, e soli faavae ma e soli Tulafono. E, ma e sa le tatau i le Faigamalo ua tuanai atu nei ona, ona faatuina se Tulafono faailoga tagata i totonu o le Palemene ma upufai o le Malo o Samoa. Ma e o lea ua molia ai nei ia au nei ia faatasi ai ma le Tofa ia e le Fofoga Fetalai. Ia ma o le a tagofia la e le Palemene i le fonotaga i le aso 20 o le masina fou. Ma po o le a lava ia ataiga o le a taunuu i ai le finagalo o le Palemene, afai foi o le a tuuina atu le mataupu i luma o le Faamasinoga, ia o le a matua finauina lava le aveesea o le Tulafono lea. O le a talosagaina foi le Faamasinoga ina ia soloia ma faaleaogaina le Tulafono lea aua ua le talafeagai ma le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ae le tali le Fofoga Fetalai Liopa Taeu Masepau ina ua tatou fesiligia. E sosolo lava le Tulafono. O moliaga o faipule o taua i luga e moni ua uma ona avatu i ai o la moliaga e tusa ai ma taiala o galuega faatino a le Maota ae o le Fofoga Fetalai. Le siufofoga o le taeao fou ma ana atamua lenei itulā mai Apia, ae manuia taualumaga o totoe o lenei foi afiafi. O le fofoga o le tamaitai o Afioga ia Leilua, fetalaiga ia Leilua Amisene Tanielu, o le sui o le tatou alaleo mai Samoa o lo o galueaiina mai e tatou talafou mai Samoa o lo o ia aoaoina ma tuufaatasia tatou talafou. Ia aua lava le logo puileia o loutou faafofogaaga i aumai sao ai i Samoa, tuusao atu i ou faitotoa i maota ma laoa, ia aua lava le taumafai e logo puialii la outou faafofogaaga i mea o lo o tutupu, sa tutupu, ma o le a faapea lava ona tutupu i lo tatou atunuu i aso taitasi o le vaiaso. Tasi la lea vaega o le matou tautuaina o lau faafofogaaga ina ia mafai ona, ioe, faamalieina le finagalo, ia, i vaega uma o lo tatou atunuu, le atunuu e pele ia te oe, pele ia te au, pele ia tatou uma. Tala e faateia ai, o tala e fiafia ai, o tala foi e faanoanoa ai, ia, ae o uiga ia o le natura o le soifua ma le ola, pau lava le mea o le tatou, o la outou faafofogaaga ma ou faalogologo i ai, ia ma fai i ai le faamasinoga a le tagata lava ia. Ae mo le taimi nei, o nisi o tatou faasalalauga faasilasilaga sili ona taua, pei lava ona pese atu pea, pese atu pea le tatou tautua ma le auaunaga, o le taua o le faia o sau life insurance. O le ituaiga insure foi lele o le tapenaga. Na ou talanoa na amata lau tautua i le aso lenei i le upu lea, tapena, tapenaga, o le Atua, o le Atua tapena. Tatou te tilotilo foi la i ai, o le life insure, o le vaega o le soifua tapena o oe ma au. Tapena le tagata ina ia uma atu le ola o oe, uma le ola o au, ua fai a tatou mo, ioe, mo le teuinaina o le tatou tino i le palapala. Pei tatou te talanoa loa i le life, ia lona uiga o le ituaiga mea foi lele o le life after death. Ia pei e faapena o le, ia po o le tatou talanoa i le life beyond the grave. Pe tatou te talanoa, ia, e ne i faapea mai foi se isi ua ou talanoa atu i le mea o le, o le, o le ola e faavavau. Ia a lea, o le ola e faavavau lea ua tatou ola i le taimi nei, fai mai la le a le ola e faavavau lea te tapena. Tapena le tagata, fai lou life insurance, ia aua ne i toe tigaina isi tagata e tapena ia mea o faalavelave ma mea faapena, ma tupu ai ni aitalafu ma ituaiga faaopoopo i tumuai ma tauau o tatou aiga potopoto, aemaise o tatou fanau, pe a e le soifua magafagafa ma tapena le tagata lava ia fai sou life insurance. Valaau ane i le kamupani o taua o le First Financial Security. ia po o le vaega lea ua faapuupuuina o le FFS Life Insurance. O le latou main product ua taua o le IUL po o le Index Universal Life. E aofia ai totonu o le living benefits, o le living benefits o lona uiga o vaega e te faaaogaina o lau policy o tupe e te faaaogaina a o e soifua pea. E taua e te soifua ma ou ola ae mafai ona tatou faaaogaina le vaega lea o le latou main products lea ua taua, main product lea ua taua o le IUL, ia ma le vaega lona lua o le cash value e mafai ona faaaoga mo faalavelave faafuasei. Mafai la ona loan tama lea. Loan e le mafai, ioe, e mafai lava ona e le toe totogia o si au lava meatotino. E i ai foi la le vaega foi lea tatou e i ai mea o mai, mai tumau o le tino. E i ai le suka, e i ai le kanesa, e i ai mai foi ia e ogaoga ma mai e mafai lava ona tapena. A fai atu le test e le pasia le test tatou ona o tulaga o gasegase faapena, e mafai lava ona qualify tatou i lalo o le vaega o taua o le final expenses po o le final expense. I le vaega tonu la lena, ioe, e qualify ai so o se tagata, e pasia pe le pasia, pe mai pe le mai, e qualify uma la tatou i lalo o le category lea o le a, o le final expenses mo lou silafia. Ioe, o se o se foi life insurance faatuatuaina. Ioe, aua ne i faatalitali se i, ioe, i o tatou aiga e omai e tapena, tapena e oe lava oe. Tatou foi le fanau, o lau meaalofa sili lea na taua i ou matua o le totogi o le life insurance a ou matua. Ekalesia ma aulotu, tasi lea mea lelei mo ekalesia, totogi le life insurance a le aufaigaluega a le Atua o lo outou galulue. Ioe, o se mea sili lena ona taua mo i tatou uma. Vaega lena o le life insurance. Faafesootai ane ia le tamaitai o Sherry po o Sherry Fatilua i le 503 328 4649. Toe faafofoga lelei mai o Sherry Fatilua, valaau ane i le telefoni 503 328 4649. Telefoni lea e te valaau i ai, faamalamalama lelei atu ia te oe. Toatele vaega o le ofisa nei, ia o lea ua join i ai i le insurance lea. E le se faatauanau. Aia, o le tala sao lava le fai atu. Manatua foi e te maliu lava oe o ou oti, mo iini sao lava tatou mata, tutuli ma lau faalogo, tatou te le toe manatua se isi. Tatou te le toe pupula atu, tatou te le toe talanoa atu, tatou te le toe lagona se mea. A o le mea malie la, tatou o filemu lava lea o tatou, ae vevesi ai latou o feola. Vevesi ea? Tau sue ni tupe e fai ai le faalavelave o tatou. Ioe. A o le mea manaia, o le pe lava o le mata o le tagata ia, malaga, alu, a o lea ua uma ona tapena, tapena e le tagata lona aso e ala i le fai o lau life insurance. Faafesootai ane ia le tamaitai o Sherry Fatilua, 503 328 4649. Ia, faatasi ai la ma le faleoloa ua taua o le J&H Retail Sewing i le aai o Kasone, po o le City of Carson i, ioe, i Carson, ia, o lo o i ai le faleoloa lena, ua lona igoa lena o J&H Retail Sewing, o le fale ofu, o le fale suisui maua uma ai so o se ituaiga ofu, ofu lea i totonu, ofu lea i fafo, ia faitaga, ofu vae, o le a le ituaiga ofu, pule tasi, muumuu, e te maua ai foi la i ina ula, ula fala, enaena, mumu, lanu meamata, viole, samasama, so o se ituaiga lanu e te maua uma lava i le J&H Retail Sewing i le aai o Kasi. E te ulufale loa i se tamai shopping centre ana, e te maua uma i ina, e te maua loa ia le fale o J&H, a faapea foi e te faigata ona e maua le J&H Sewing, e talane lava le faleoloa Samoa e maua ai le taumafa Samoa, le fale o taua o Poasa Samoan Store, e te maua, e sosoo lava, e te maua loa le J&H Sewing, Retail Sewing, e maua Poasa. So e te maua i ina, e te maua i le isi, sosoo i le isi fale e i ai kamupani Samoa, fa ea fale, o fale mo fale teu, flower store. Maua uma i ina, ioe, vaai e ese le lelei o le tatou faalauiloa uma atu lava. Ia i latou i ina o lo o i ina i lena fasiaai, e te maua uma la i ina, aisea? E taumafai lava ia siitia pisinisi a nai o tatou tagata. Faafesootai ane i le telefoni o le Tamaitai Pule o le Faleoloa po o le J&H Retail Sewing o Tiolin Lafulemu Asia i le telefoni 310 359 3854. Ioe, ia, o lena, fai se ofo o le Thanksgiving, fai se ofo o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou, toniga, ia mea uma faapena, faafesootai ane Tiolin Lafulemu Asia i le telefoni lena 310 359 3854. Lea foi la avatu i ai le isi pusa koko i ina tuu i lona fale, ae le lavea sau i nei i le tatou studio, lea la avatu ai le pusa koko i ina e piki ai ni au koko, $10 le koko o lo o maua i inei i le tatou ofisa nei. O le faamoemoe, e leai se matou tupe o maua ai, a o le matou lagolago ia Samoa ma lana atinae. Vaai la i le taua. Afai ua tuu e, sa, e, e le Toa Samoa Samoa i le tumutumuga, a o sia foi mea se i o tatou aoga ai, o le a? Lagolago i le aufaifaatoaga o le tatou atunuu. Aumai sau $10, avatu sau koko, na, inu filemu lava lea o lau koko, ae ave le $10 i Samoa, ia e faaogiogi ai faapea matou. Ioe, e taua ma e le o pelogia lau faafofoga, leai se sene peni e tasi a i matou. O le ola a le Atua lea matou te ola ai, tautua atu lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ma faailoa atu oloa a le tatou atunuu, ia, ia o sa matou lagolago na mo i latou. Asia. E le toe tele sau tala e toe faamatala i le Asia ma lona aoga ma lona ioe i le soifua maloloina o Samoa o lo o maua ai le tatou Asia, fesili mo le susuga ia le faletua ia ia Fati, Fati Alofipo, ioe, i ina o lo o maua ai le tatou Asia. Ia valaau ane ia Fati Alofipo i le telefoni pei ona ou taua, ia o po o le susuga ia Fetalaiga ia Vaa. Tatou Asia mo oe Samoa. Ma tatou uma i fafo nei, totogi e oe le Asia, e fai si taugata o le Asia i Samoa. O le tau o le tatou Asia o lo o i ai i Samoa e 680, sorry, 640 i le pusa, pusa e tasi, tasi le pusa e i ai fagu e fa i totonu, e 640 lona tau o lo o faatauina i Samoa. Ae o le fesoasoani lena a tatou lea i fafo nei, totogi le pusa vai e inu ai o outou aiga o lo o i Samoa. Ia, o nisi na o tatou faasalalauga faasilasilasila ona taua, o lea ua vaai atu i le tatou taimi, 44 minute tea i le itula e 3, ua toe, oi leai, 3 itula ma le 44, lona uiga toe 16 o ou minute ia e totoe ona o tatou taumavae loa laia lea i le. O le taua ia o le mea lea na fai e le Toa Samoa, a ua ou manatu foi, tatau foi ona tilotilo i ai le Manu Samoa. Ioe. Si Manu Samoa na taumafai maia le tatou atunuu, a lea ua sau lava le Toa Samoa, ioe, pepese uma ai le lalolagi o Samoa. O le mea lea e taua, a o faafogafoga mai i latou, e le mafai ona ou tuuitiitia, ou te talosaga sao lava i le Iuni Lakapi a Samoa ma le Malo, o le Minisita o Taaloga ma le Aganuu, ou te tatalo atu lava i le logo, le pine foi lea a le Manu Samoa, ia suia nei ae toe aveese le teuila lena ua mataga ai le ofu o le atunuu. E te fiu e faavasega po o le a le mafuaaga ua tuu ai i luga i i le teuila. Ou te fiu e faavasega i lou mafaufau. Pau le mea i lou mafaufau, ioe, ua politicise e i latou na fuafuaina le mea, le teuila, le festival teuila, lea na faaaoga e pipii i taga o ofutino o Samoa. Ioe, o lea ua fai atu le tatou tautua ma le auaunaga, faamolemole, faamolemole, aveese ia le teuila ma le ofu o le atunuu. Pineta, alo a le atunuu, o nai tamaiti fou ia ua latou ofuina le toniga i le taimi nei, ia leaga o la e o atu ua i ai le teuila. Ae mo lo outou silafia, tutū faatasi ma i matou e toe sui le logo a le manu Samoa. Toe faafoi ai siana shield na puipui e laulaau, natura o le foafoaga a le Atua i Samoa, ia ma siana faavae i le Atua e te pese i lana tagavai ma e tagotago atu ma e tilotilo atu, o le faavae o le Atua, o le tagavai a le atunuu. A o le tilotilo atu la o le teuila, o le a le mea a le teuila e fai ia tatou? Ia, o lena. Ua leva ona ou pese atu i lenei mea, a ou pese atu lava i le tausaga lea na tea nei. Ou te lagonaina, leaga na tui ai lou ola. Ioe. Tui ai lou ola i Sivaisua lea, faafogafoga mai i latou, faamolemole, tutū faatasi ma le matou tautua. O lea e saili nei i le masina nei, Novema, saili ai pe o le vaiaso lea, lea e saili ai tofi o le Iuni Lakapi e Samoa. Faamolemole, taumafai e vote out Tuilaepa. Ioe. Ou te le alo ai i se ata o se laau, lea ou te fai atu sao lava le tala. Afai tou te fesiligia, aisea? A lele faatoa toe ea i luga o le na, once na sui ai le Malo, pe le i faia e le Malo ia le ia, ia, ia aulakapi, ae na okomeki lava o ae uma i luga autaaalo a le atunuu. O le a le mea e faamatala mai ia i tatou? Leva na taotaomia autaaalo a le atunuu. Ae vaai na ona iloa lava ua, a lea ua omai fai mai la interview fai mai, o lau afioga o le faatamā o le aliki. O lau afioga, o la fasale na te au toe omai aumai ia tulaga faapea. A o lea ou te fai atu, nonofo ma faapolokiki lakapi a le atunuu. E ala ki o David Tua na fusu, fusu atu ai i Niu Sila, tautaua ai Samoa. Joseph Parker, i latou uma, na oo le siamupini. O si tama o Masoe, uluai siamupini o le lalolagi le middleweight. O fea la ni mea na fai i ai e le tatou. E fia se ni tupe, a lea ua fai mai pe ave ni tupe i le Tua Samoa. Tou te le faia se mea. Aua tou te nonofo ma faavalea le atunuu i a outou fesili faavalevalea faapena. Lea ua uma ona i mafaufau o le tamaitai Palemia e sili atu lona iloa ma le tamaoaiga faale mafaufau ma le tofa fetuunai nai lo outou uma na e saofai i ina. Aua la tou te omai taumafai e faavalea le faalogo a le atunuu. Outou ia e faaseegofie la outou faalogo. Sole, sole, soia, sole, se aua le seegofie le faalogo. E fai ma faalogo mai, e fai ma faalogo mai. A fai atu lava, tasi lea pine faamau o autaaalo a le atunuu. Ou te manatua si teine foi lea na alu atu i le Olympics, oi le igoa o si teine, i luga o le paga mamafa o le siisii, e alu atu e pine siliva, pine siliva. E pe na finau ai foi, pe fai se meaalofa a le atunuu, pe fia selau se tupe e ave i ai. E ua ne a sole. A o lea nei la ua omai nei la le siamupini le toa, ae omai ma fesili faaoleole, tau faavalea, oka oka e sole. Ae tou te iloa, e talanoa talanoa Tuilaepa, e toe liliu ae e galo ia Tuilaepa, na talanoa, e toe maua ai ia faamatalaga, e talanoa, he speaks for himself. Toe talanoa lava ia ia te ia. Ioe. E talanoa, e alu alu lava talanoa mai, soia tou te tau faavalea, soia tou te ama, soia e te pulepule tutū. Le malaga lea na alu ai nei ae fai mai e faatali faaiuga. Tasi lena mea le talanoa lea na uma atu nei, fai mai, faaaoga e Tuilaepa le upu evil. E evil le mea o le faaiuga e tolotolo pea. Na nofo lea ma faamatala mai le malae na talosaga atu le au soka, le tamaloa i le 8 miliona se i fai ai se au soka. O a ni soka a Samoa? O tautaua Samoa i se au soka i taaloga a le Pasefika ma taaloga uma. e o atu le tatou au soka kilikiki ai au o le Pasefika. A o lea fai mai na fai ai le malae, 8 miliona na fai ai le malae. Le a le mea na le ave ai lena 8 miliona toe fai ai le numera 1, numera 3, numera 4 o le Apia Park? Pe a faapea o le faiga lena. Soia le tau faavalea sole. Soia le tau faavalea. O lea lava e fai atu sao le tala, e le se tala foi lele ina ia, a o lea e fai atu sao le tala, ina ia taumafai e aua le faavaleaina le faalogo, a o tatou foi le atunuu, aua ne i, aua ne i seetia gofie lau faafofoga i upu ma tala tau faavalea a Tuilaepa ma Sioeli i la polokalame e fai atu. Aua. Aua ne i faavaleaina outou o ou tiute ia, o ou faiva ia. O le a? Ia logo puialiia lau faafofoga, ia aua ne i vave seetia lau faafofoga. Aua ne i vave seetia ma e liliu ai le tofa ma le uta. Ioe. O matou tiute. Lea na ma talanoa atu nei Papalii, o matou tiute ia ma o matou faiva. A e faalogologo lelei i isi itula, i isi itulau ma isi leitio na e, ioe, na e iloa ai lea. O le matua faavalevalea lava o na ituaiga mafaufauga. E lelei lou faafofoga lelei mai, faafofoga lelei mai i inei. Aua le avaga gofie. Toe faaiu atu ai i le mea lea Samoa, fai mai lava le Atua i lana auauna, Hosea, Hosea, sau e alu e nofo le fafine lea, o lona igoa o Komeri. O oe o lau auauna, tagata amiotonu, amio lelei. Ae sau e alu e te nofo i le fafine lea, o le fafine paumotu, tulou le gagana. Pau lena o le mea e faigofie ona malamalama, o le fafine tanetane. O le fafine e fanau atu i i, momoe atu ma lea, momoe atu ma lea, momoe atu ma i. Ae sau si ou auauna, sau e alu e faaipoipo i ai, nonofo i ai. O le ata. Na fai mai le avaga solo Komeri, fanau ae lana tama, fanau ae lana tama, faaigoa. Faaigoa taitoatasi ma faaigoa e le Atua le fanau a Komeri, e tusa ma lona toasa ma lona tiga tele ia Isaraelu. Fai mai e avaga, e momoe atu lava Komeri ma lea, ae mulimuli i ai Hosea, o le ata lena o le Atua ma lona nuu o Isaraelu. Tiga na avaga solo Isaraelu, ae mulimuli ai le alofa tulituliloa o le Atua. Pe na uma lava le mea lea matou te taumafai atu ai. Ia aua ne i magoto Samoa, se manu a toeitiiti a atu ai. Samoa e, o lena, e faauma atu faapena le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ou te le alu ese ma le vaega mulimuli o lau tautua mo oe. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, alii ma tamaitai o le Kapeneta, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Taitaifono, alii ma tamaitai sui usufono ma le Palemene atoa o Samoa. O le matagi a le pumate ua tele ma fau ma soloi tagata popoto, tagata atamamai i totonu o le tatou Palemene ma le atunuu atoa. A faitau, 99% tagata popoto o le atunuu. I hardly find le tagata faamaoni. O lena le lagona, Fiame, ua ou tapafua i lou suafa. O le alofa ia Samoa, o lo outou faamaoni foi lena i lo outou valaauina. Faamuamua le Atua ona moni lea ma faamaoni a outou faaiuga fai. Aua ne i i ai se isi e faamuamua sona aiga, leaga e faamuamua loa e outou aiga, mea la na e gaoi ai le tagata. Mea na e gaoi ai le tagata. Aisea? Taumafai e fai se, eli se pu, mo ia ma lona lava lelei, ae mate ai le faamoemoe na palotaina ai outou e itumalo. O le a? Saili se manuia mo le atunuu. Faamaoni. E le o le poto le mea saili e tatou. O le faamaoni, that's the best ever degree, ever. O lau augani mulimuli lava lea i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Loto tetele i outou tiute ma faiva. Ia manatua o outou na filifilia outou e le Atua. O le tagata filifilia la, e le faamuamuaina lona aiga. Ae a, na te faamuamuaina le na filifilia na ia, ona faailoa lea e le Atua o le mea e sosoo atu i ai. Manuia tele lau faafofogaaga Samoa i lenei afiafi. Ou te faamalulu atu pe a i ai se upu a o se tala ua lape i lau faafofogaaga. Ia a pepele outou Samoa i aao agalelei ma aao alofa o le Atua i lenei vaiaso. Manuia tele le aso faafetai. Happy Thanksgiving to any Samoan here in the United States and all the territory of America. Of America. Ioe, faamanuia atu le aso faafetai. Ioe, faifaimalie nai mea ua mamate, nai pipi, ia, talofa e i nai manu. Ioe, alu le tausaga o outou aia o latou siusiu, ia o lea la a tape atoa si meaola, ia, fai, fai, faifaimalie o nai mea ua mamate. Faamanuia le Atua i lau faafofogaaga Samoa, faamagalo la outou auauna, ou te matua faitama, a ua sasi lau faafofoga, e poto le tautai, ae se le atoa i'a o lona vaa. Ae mo le taimi nei, tatou toe feiloai taeao i le tatou polokalame masani, ua taua o le mapu maia i fale nei, ia, ma faaauau ai le tatou tautua mo lenei tatou ekalesia, faia mai tatou pese, tatou pese taeao, faamolemole pe a uma le polokalame, le mapu mai i fale nei, faafofoga mai tatou ekalesia, ia, ma le aso Toonai ma tatou pese mo le me ma le faaaloalo. Soifua ma ia manuia, Samoa. Soifua. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i Niue mamao. Tama Samoa sauniga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Te saili mea e manuia. te uluola fainganutuna Samoa ia mo omiali Nu'e mamao. Tama Samoa, sauni mai viʻiga ia fai le faafetai i lo tatou Lo tatou Ia talosia Lo tatou Ia manuia Lo tatou Ia manuia. Maria.